paia o le nuu o le atua. I ana au na totofi, te nane fo i le paia maualunga o le itu e ngasa, awa lava lo la tong tafa yoi whaatino. Ia male au ainga o le atua, a fio maia, ma tala au mai. Whaafeiloa i foi ma whaatalofa i le sunga le whaafengainga ia au Kustino Paniani. Ma lo le talo i le atua, i le whaanono manu, i ana whaamanu yang. Ai maise foi, ana whaamafana whanga ia tupu pea, moi foi i lo soifua ngalue, whaamafana whana, ma whaatoa file mu, a wale atua ma ana ngalwenga. Ia, mātou whaafeiloa ia ma whaatalofa le whaamsisi mai o le whalapa ia. I laua fionga le ti a kono whaatai ma le whalitua, ma lo le folau mai, ma lo foi le taua tai ma le tai ngā venga le tu. Le anga i whingata o lo pito, e lima matau iai le fionga le aki ipkupo le puleanga Samoa pia. A fio maia, pa ia mawalunga o se tatou nuu i ona tafa mamalu, ia mapu maia. Ia e whaapea foi le nuu o le tua. Ma lo folau, ia ma lo te talo. O lela a mata tatou sauninga whale ainga, e talo le iwa, whailo tatou wha maa vaenga, ia na toi momoli atu lea o le vaa so tatu tina, a waa molo toi sauninga, i le taulanga pa ia o le misa. Ia manu ia tele, sauninga o le nei aso, whaatai, i te tala wha solo atoa, le tatou sauninga mo le mau, ia alufangia fo i le tau au ia lau puata ma whainga, tu atu lava i loloto whaitalia, a ia lofangia, i le aso, maona sounding. Manuia tele nei wha moi le lofo leli. Vai a quale malu ka ko fiele ia se sa mi fai sang mon mau ya ela sau ke ama tu lava lo sunga fa fenga
o sungare au tustusere au whengaruengali ule anga sa mo pangpango ai na faila mun mau o te saungi fa sa mun mau no mana o te le mun mau au wat wale si se saungi taya o tuala a rieta Lafaele tauti o le ulu matua ale al whanau o Lafaele malo le ta a reo to e seale o usora i titi a mātou teini o Lusia o mātou mai lava i le waso to e lava o Mikaele le isau o nei mamao le mea lai e wati ai ia le mwhai fo isana whanoi a le o mātou whaatase malonu to o ruana i ni a le o mātou mai lava mātou o tuangane ma uso i lo waso te lo taimi o alu Lusia ni ngā luenga marimau e mamafa ia o lo nai o uso pei lavan vaenga lea o tuangane ma uso o sau whanau au whanongo se me whaale tonu ai ngā luenga e le ai lava se tapasao la oke mena i lo ai mo me o uso ngā lue whaatasi lango mai tasi fo ile leo e whanongo ai lato e ui lawa mātou o uso au peo si mai ale la o si o mātou tamama si o mātou Tinā ia te au avea o Tinā si o mātou aina o te whautua fo ia la ua se mele le iai le ngā ruenga o a me whale tonu ngā ruenga ia te whaalongo iai e whaasao ar taimina le whaapese i tu si staimi. Le wana whautua ia Lusia nei mea la leore. E AUVA'A te leo Tinā lau whengaruenga. Ma losi o le tapaa. E whautua, te whautua e tapaa. A lato Lusia le o whare teitafuna. E le whaari atua e ula sana sikareti. Au te longo fia o ta amilo Lusia le tu fa per mato fa le walu tua. Le walu tua e fai ai. Le ma fai na ula sikale te Lusia i o ruma. Wailoa. Ta si fo ina patatua ia Lusia. A o se mato uso e fa alo ia. Lo fo e ai le la va ma si utuangane le la te o ngaruenga. Ia o suri ia o nai o mātou mātua. To o rua teine a tasi tama. Ia, ma le AUVA'A ia o ti a kono. Ia, ma le mātou nislai e ngā lua isa bai. Ia, o lo o mau ale so o tanga lea si o mātou a inga ma le li. Le mea na mātou tutupu mai na i o mātou mātua. E le o motusia lava le mātou ngafa lea i ngā ruenga. Le lava e solo lava e tonu si o mātou ainga. Me lana e mai whanawhana ia o mātou loto. E ui ana to e sea o ia le la e uru. La i titi o mātou teine, la mātou te loto te le lava. Wa anu na ia, wa lewa lava na mai ia. Na mawalo ale malo se sa Lusia sa moa. Wa fiwa to e whai atu e la to e whai lan talabai. Ua le ai ia ole. Nā tura lava leo tātou. A maua lole malo si to foi mai samo I o fio to tuli atu fai tala bai ia awa mumosu o fefe to o atu ia le ala o ai un le van taun to foi atu fai lan tala bai a le usa wa mano foi wa Lusia e pito I lalo mato alo no mafafa o li mau so se me alava a marolo foi la whengaruenga, e le marolo atu a Lusia ia tia. E marolo ai o le aingori mau. Ma fotu rolo se tai mea mai e vai au tafuna. Ai arua ai e muri ai e lunto lua. Ia, to fu matatou mo
tati whaamoimoe ai tatou taito o ruai, tatou me whai mea umalawa tatou a Lusia, ia. E malo le kalesia i nei afono, ia. La fo se sa le wole tau Tinā tau maftanga, ia. La fo ia i le ainga, ai, ta fimala le malanga tau Tinā. Ia mauson no fuangan malo o uman saunia le tatou tau sini o umalawa iai. Ai manuia tele si mod mau pupule le usu le ai ani me o fa le tunu e tunu se matu ainga ele le lava na ia wai la titi lava ai fa longo lava e matu ia malo fa lo lava fa tai Whaaafetaitele mo le mau. Ia, o le mo le mau e sa unuanga kuingi. Oh, le le mo oe, whaapupu u lava le mea. Na ia pupu o le mea, whaafetaitele. Ia, o lo te tala pele a manoa, ia whaapupu u le mea tātou. Ia iairo na aloa, ia le ri. Rua. Wa besian mato ainga tarun mato mafuta. E roto nela to sfuta so mato. Ya e ona ma o mateno foi momo. Kolisitelo si momo, lo mata sia kolisitelo si momo. Wa o lona lona lo o uso. Ya on mama ftanga ma Lusia. E mama lata mama ftanga ma Lusia. Ya telefona. E vilia tua mata na noa. Ai fese me fale tongi nei. Ya vilia tu tana noa tu Lusia. Ole ma felo inga muni a ma Lusia. Ole la tunga le ai. E faile sa faile ai no o ma no na usole no ine na o atoi kia felo ai atia ya na ma felo ai ro lea yo le tsai muli ana ma felo ai Lusia a tsai mi sa a ve Lusia e o mai tsai mi nei e lo e lo se tia lo ma fo onai
o te le tari tono le taimine o Lusia. Ona o silinga ma le taimine ave I fafo. Le taimine ni tinga ina na ave I fafo. Taimine va pe ala aro e Lusia. Ai pe tai. Sa atu ai lumo le atua novena tari sanga. Ia umilon soifua. A waringa luenga ne atua. Ia ai pe tai. Ele o somato loto le al finangalo le atua. Ana usta ila Lusia le taimina. Na toi ma losi ai. Na toi tu wai tu ai le atua lona manos. E tau tua ma au na ile atua. A tonu na e o mai taimine o lo soifua pe ai. Ia ai pangalia. Ele o somato loto. Al finangalo le atua. Taimin tau atu e roto e o so mai Lusia. Na mamoli ma misai de tae ala so. Na so no fua. Na ave a patel. I tae korisi te Lusia I moa. Ile tae ala so no fua. Ai fata iesto ino pateli. Mato e atu tae ala so rua. E mato le misa. Ua maliu. Alu na so ato. O te le tari tonu o Lusia ua. Sa ofisiri ngia fo ile atua. O la mo e se Lusia te mile. Ia e pangalea. Ta o talo le atua wha mangalo hao. Ono le ave se anga o Lusia. E se ro lo whaia. Lo nau e a Lusia. One o se tangata e le tau tala. O le ala wale whainga taa. Mani whaafita uli o whengai maia. E se tali tinga. Tali tinga ia. E le langonga se leo. Ai teimi mate nofo ai. Nala tura I Samoa ma nofo matata noa. Whaasua mai. E se le mamafo le avenga lo tau avei. Tato te le langona. Mato te le langona foi. Ai tali ale. Sa o tali a Lusia. Ono sai mataria ti ngā o Yesu ono tatou ngā ruenga. E le whainga o whia tatou ngā ruenga. Ia e elo to tele, ma e whaatua tua I le atua, ma whaili lua ngā ruenga I le leili lua ngā ruenga. Krataria Lusia, no lua e ula Lusia. Sa o whautua fo ia e tau mwhai, ta tala I titi le alo lon se kaleti, e mau ai lona malos. Au tala Lusia ia te ulang sikariti. Ma ai oe le uso. O le mere le tali o tinga. E le mere le tali ele. Ma fatiolo ma fofau. Ile ngā luenga. I matatono fo olo ai. O sikariti. O te le toe whaia Lusia e tau fi sikariti. Wa tuu ai pia Lusia. E whaere sikariti. A tono I e mapu ai ona tinga. Mo ona mawhatiama. Ai, o te whai atu o tō uso matua ngane o Lusia. E tō mali lia. O le tali lia sa. Tali ai Lusia. Ma tau abe o tātou tinga. Mo tātou whainga. E lema whainga tau tala. O le ale whaafita au le tau I whea. E lema whainga tau tala Lusia. Ale pau ale me tali ai Lusia. Nā sikaleti. Pau ale. Pe me foi na foi mai ai fafu. Na saua o fai atu ia. Awa te to tanga sikaleti atu anga e alu e fai mo fai o sia ki nga e molo manos. Na si mai atu alu sia o nga lue fali ula la e fa fonga mai te maule ai. Na lima. Na si mai atu ai o fali ula o nga lue fali ula. Sa ave ia lisi mata avale o nga lue sa ili fofo. Ma ai e manuere ia Lusia. Mulanga luenga. Ia, na manuia o mai loa o koe watu o tono fo ia o se whaianga pepa e fia ave I fafu. Lea fo ina na utalia ia. Ia no olo lea so malo lo o manuia mai. Te watu mana o latu te no fo ia te ango se masina. Se I koma ai o inala le sa ma tatanu ai. Matari atu aile o na tinga. Ma die o na upau ale me tari ai o na maftianga o le sikaleti. Lea tātou ai ngai, ne ai mai se fo I o uso mtuangani, ia tātou te tupe I rumo le atua,
ma tātou talo pe i lumo le tua, whamangalo Lusia. O la fo ni se se o Lusia tātou ainga, wa fo in whale tonu Lusia lunga ngā ruenga, e whamangalo sisira pe fonga o le tua, le tātou taulanga, ia a whai o le whina ngalo le tua sa, mana o e se Lusia mau tātou, se i mapu, e ona ti ngā, ma ona mawhitianga tātou te le oiloa. Ia mau, o la fo se se o Lusia le lua mawhitianga, ia whamangalo Lusia, alo Lusia manyono, man tau se man whaare tonu, fo i tonu na ngā ruenga, ia whamangalo Lusia, ia mesi fo i le ekalesia pe ona tanu atu fo i le whaare, e uso matua fo i le ekalesia, whamangalo se vai vai ngā Lusia, i tau mawhitanga au tau mawhuta i nei. Ia o se, ai masi fo i le fionga tete i fono, ma le tau lau, ai masi fo i fionga whai pule, ma le mamaru pa ia maulunga o sosoani mti akon. Wa fo ni whaale tono Lusia. Ia whapenana lo whamangalo Lusia. Lusia o se tangata i le tautala. Ia ai ti ai e langona ia lo na mawhitia lo na loto ia Lusia. Ia, o hani o mātou se, ia whamangalo mātou, o mātou o uso motua ngani, ia, le a tamwhai lawa o ai lawa e uso motua ngani fio mai, e whaise lato mo mau mo o lau tātou mawhtanga. Ia, o latou lawa i a o mātou, ia o au le saua mai oi Samoa, o te sau lawa o te ole o mapopea lo mawhau matu siri pea, o le halawa me o e wabe aluai, a o le fina ai, tātou tū pēre atua, i o whina ngalo lawa le atua wa ese atua i oi mo i mātou. I o so mātou mo i maulea i numa lau pionga, whakatai po e mana sunga ni tai o sauninga, i a mo lea wanua, i a whamania lawa le atua, i a le tai sauninga mo i muro o Lusia, mo no whaala lawa, whakatai. Tai le saunuanga po le mo le mau matanga o fie e le whalitua ia wafo i le malapa ia le li o lo mau pil tatou wanoa mo le silafia talo le iwa o malo tatou mo le mau ia e tāpena loa tatou whaamawaenga a wale sauninga le taulanga pa ia. O sulai ma le whai te se, hawalo a whio le tino pai o Iesu i le tapena kuru. O se mole mau mo mole ua o susia. Ma e whinga tā le sulai ona le tō te le tangata, e le mai lolo ni tangata. O loi ngoa o la lia se tuai kuale. O au, le tamatau sia Lusia. O lo Tinā Paulina, lo tamau loi. O Paulina lo Tinā, o lona tuangani Augustino Paniani. Mai lau o langa tupusupuae, o au nei mani toa tele o uso mo tuangani, whaatasi mo mātua. Sa muna muri i le langanu waiwa. A Lusia o mali mau. O lea la. O te le whamasala, ina le maso mawtanga, wana o le atua na te sila fia mene lea le tina sa whai mai mātou. A he wo ususia le asolo, i o langona, a wao o misia lawa le tina le hainga. O le aso, na whati eilo o loto, mo Lusia. I le aso me se fululua, i le tolu sfulu i le afi. Na te eilo o loto, na tole mawhai o na otuli. Sa o i le whanemai, whatasi malo uso. Taimi o le whalavilavi, le whamadia i le langi. I le file mu, i le mawhai o na tine.
Sa o tangi le tua. Whamaria mai I le nei tinga. A ole a vesi alo anti. Sa ho ui ona lima. O te rei fia tu ese. Wahalo na alofa. Na peo se Tinā. Ele mawhai ona sui e isi. E iwa I mātou whanau. Na ia tau sia I le alofa. Na ia fesa soani o mātou mātua. Ele imisia I se aso o le tofa. Na ia fesa soani mea uma. Mai le aonga I le ofu. Na ia whai mai. Ia e ngā rue mālosi. A waha e tā awa le numana I le soifua. Sa ia ave I mātou I le lotu ia so uma. Na ia tai tai mātou I le atua. Ma le whawhau tua moni I le fofua. O na upu sa malu, o nona leo e whawhile mua I le lotu. Sa ia whātonu I mātou I ala sao. Ma pui pui ai I le lotu poto. O ia sa iai aso lo whaunga I whasao marist. Sa o titilo I ona fōringa. Ma o whalongo I le fiatangi I lo ma whau sa maasani. Sa ia whai mai. Wa o mimita. Aro pei luma. Ma o le taimile nei. O te iai le kolisi. Aro I le whaunga. Ai o le o ia I le lumana I mamau. O te tangi I pō mao. A wai le mawhai ona o ngalo. Le whasi o lo o langa sa ia whatu muina I le loto lofa e lo loto. O te misi alo na ata. Lo na leo, lo na maadie ia so uma. Ua o walu I le kodisi. Ai te tono o lo loto. O ia o lo fitu sulu. O Lusia, sa e whai moao, e peo se Tinā lo na lua. Na e nofo I taftafa I taimi o mawhatianga, ma le whanau noa. O te leitu ua, ai ua e malo lo I le while mua o le asua. O aunga luenga I nei, o lo whamanatu I lo o lofa. Le atua, whamadia lo mawhau I le nei ti ngā loto. Ai ua nā o e lava e mawhai ona o sawai, I le malama I le pongi sao le poto. A whai e mawhai, ia ave atu I lo anti se whamalo, mawhai atu, o te rowhai ate oe, ma o te mimita I lo sao. O lo o langa, o le au o lai, e pe o lo tala. O lau whaitita inga, o le avea ma o wala. Asa uma o te tamawhai ai, ia avea ma tamaitai e te whiawhia ai. Se ia o oi le aso, tato te whelua I le langi. I le lumana I le mawhai ana tue whai. On May the 12th, at 3:30, the world grew dark in front of me. Inside that room, still cold. I watched her leave and Pei took hold. Beside her bed, me and my sister held her hand and tried not to cry. But how can you hold back the rain when God just called her home again? I prayed so hard. I begged the skies, please Lord, don't let her close her eyes. I wasn't ready. My heart is still sore. But heaven gently closed the door. She wasn't just an auntie to me. She raised us up, our family, 9 of us children under one light. And she loved us all with all her might. She stood with mom and dad with grace, a mother's love, a steady place. She brought us close to God above. She led us with her faith and love. To church she walked us every week, taught us how to pray, to listen, to seek. She helped with clothes, with food, with school. She gave her all, that was her rule. No matter how hard life would get, she never once showed one regret. She held us tight when storms would rise. She dried our tears and heard our cries. And now she's gone. I feel so lost.
A love like hers can't count the cost. She left behind a world of pain, and life will never be the same. But still, I thank her through my years for guiding us through all the years, for every hug and every prayer, and for every time she showed she cared. So rest, dear Auntie, in God's embrace. With angels now, you found your place, but in my heart, you still remain my second mom through joy and pain. Through Christ, amen. Thank you. Tai mo le mau le fide. O lo mo per tatou wanoa. E o le teime tu la lata e tapunia ai tatou mo le mau. O toi fetuleni mai, o le toi talia. Tatou tuli mata ngau faiva o le taulang pa ia. A o le aia wanoa le nei tu la, ma lo wawa tele ma le mi ngau e tau ai. O lo wanoa tatou mo le mau. Tura ia tsoma le ava mai whai te o tō luma le leita e o pa ia. Tura o le a fio whanilo le tato li whaola. Tura o i o tō pa ia mo tō malu. A le ala tula i o fio whese mo le mapupu. E le mafutanga ma si o Tinā ni. Sana whanawha mai lawa I lalo I o, susira o mun mau. E le I o se lenga longa tolu alo mun mau, ko I polo ka o mo lo mawhawhau. O lo ingoa o anikisa e kuale tai mali. O matua Paulina Maloi. E longa tolu a ule whanau a Paulina Maloi. E numero tasi e lava au whanau a Lusia mani mau. E le mama whtanga malfatua. No ola tupu e sa wha o mai le elementary. Sa whaia wha o ma le visinga wala. O sue nei so wa o ai school o ke aluai. Sa ka o leongi o te aluai. Leone high school. Sa au finau lava ma o wala au I Lusia. Se le fia onga le onga o ke le fia onga se public school se fia ni whasao. Leisi lava aso a maka le skala. Sa mako o whai o pepa onga. O hao foi sa murmurta I lava langa luenga. O le lima tamatau mo Lusia. Tae o uma mea uma rista. Tingala o le lava. Sa mai lava e manave. Wailoa. Aua. Lea sa o tu ua langa luenga. Sa o whai malava I loa ma o ngofo mau e Amerika.
Alua'i mafu maftanga. Wo whaia inga. Whaila o whanau. O Lusia la. Sa o lole malanga atu o Lusia ma son. Longona lo fia. Matsa au Maui le stete o Oregon. Ana si mai atu o ia alu sa o lunga i Alaska. E umang kongin makpasese mo lo whangau le pō. Au le se asu so ai wala au mai Lusia. O la kou le awhelelei mai Seattle. O le wao Oregon ma Seattle. E whae le 5 i tūla le taleiwa. Ia o teimi lea sa o whaingaruenga. Se tūlo maru sa o tau aweina foi se o loa ta ua le leitei. Sa whaila o whangoi. Lofo mangaruenga. O nei mamao le taleiwa. O mai. Sa wha vai mangaruenga. Ai matu taleiwa i o ata si matina. Ke risi masi tonu lava sa tawhi e Lusia i oi Seattle. Matu tonu i Seattle mea matu taleiwa i. Kwa este lau vaai a Lusia. Kwa sui o fōringa. Whapea i o teimi lea la alo i Lusia. Sa whai walu i o whan mai, tana noa mar fō mai. I se update i anga ia. Pa med fō mai o le ese suinga o Lusia o tinga inda o ia. Sa o fia mo o langona fo i a te au le mawhana o na wo o aku i Amerika i meo ia. Fō mai le leima whai e tō whitinga. Alua'i pe wa akoa makto tolo vai aso pe lua i Seattle. Ma lo whanau mas matoa inga. Maua loa tala o whafoisia lo malo se o le la tea. Na o manao e tea lo Lusia ka leiwa sa o loi o mako whale o lo mako au mawai i Oregon dea. Te alo Lusia mako wherelei loa 5 i kūlarea le pō maka ungu i o mako whale. Sa langona fia i le tausinga fo i te ia sa whai a tea. Ina o atu ia i o mea au mau i airon whanau. Sa o taus. A lewa wawe alo e le umalo tausi. E se lawa ona winga. E longo fia wa ika Lusia ia kea. Wa kawala awa o ia ankisa. E ilo se mea o ke longo fia manga o e Lusia. Wala awa o ia tisa. O whasi ma oke lau whangau. O so me Lusia na whasia. Mea uma lau whanau o Lusia. A malo lola ua ngaruenga. Ka keke i le mongo me le tike ua pok le tike lau whangau e oi polua e le isi kala whai mai. Paua tala Lusia whasahangi kenge rea la makowo. E se foi ona ia winga sa o whautua i foi ma o kengia i oi. Mea si i mai a kuai. Ke a mea Lusia o whaile tapaanga ngā e mere stunga whawhia ngai. Ia o ke iaga i awa whai au kara iai. Ia e aka ama whai mai a o vaai ako whekoa po sau tama vaai ako whekoa.
I raua tau lo o fia o mai le whaunga le alata mo. Sa o whai e lo appointment e lewa pōku mo au puso. I le masina lava e ka sanga lava lea na o mai ai. Ai karikari i o mai a Lusia wha mai o e koe waku. Rea la ua i wanga o koe sau, e re i koe o kwa se Lusia koe whakara vai. Ia sa whapea la ma koe o masina fōu li urai toltas. Ia lewa aru. Ia tere la malanga Lusia. O mesia oe te mi umalawa. Whaftai mo mea uma. Whaftai lo walofu whaapita. Ia te sauninga Tinā. Ala wala awa tu whanau la iti lea. A Lusia. Te whaisala tau mana maupupu. My name is Jamie and Tinā Tinā, thank you for all the things that you did for me. When you were alive, when Jen used to fussy me, you always go into ours and don't fussy me anymore. And now you're not here anymore. And every time when I'm hungry, you always go tell Jen to go buy me a snack. And now you're gone. Bye, Tinā. My name is Jose, and when I was a kid, I used to cry about stuff, and Tinā used to buy the stuff. But now she's not here. I still get my stuff though. But every time when I'm getting fussy or okay, she comes and okay my parents or my aunties. But Ia te sauninga Tinā ma lewa lawa whaftai. Ia, mo buona fa tunu fu ile fio falilo su lo no fa pa ia ni fu pa ngo lesu nei tau. Ia tu lai foi ma fa lo anu. Ai lo to pa ia mo lo to manu wa fio nei tau. Ia e mo li mau foi le aso fio le tua fine po fa tua foi le fa tenga. Tinā ia Lusia. Saloi. O mamori mau tu fina matua.
le peo na yei le nei taeau ia tau foi o moli mau foi le tua fine le wharitua ti a kono mai pia ia a tonu foi o le mato moli mau foi na e tasi peo na yei mea uma na la whamtalaina ia mea uma foi na no wa ai ma mato ola ma mafutai ia pe tai le nei taeau ia oro ingoa o sola malo a tonio Lafaele ia o le tu fine ia Lusia ia o tu lai la ma fa lo ano la vai le nei taeau ia na la sin tala pupu ia tau ia na fai tau wane to ngana Lusia vai se sau fai atu se fam tala e nei umal nei sau ina le ia se su sau lu mai nei ia pe tai ia tu lai ma fa lo ia fai atu sin tala pupu au da sao Tinā na walau atu aile sunga le whawhenga wa uman mātou tō ngā i tāwhunga me lea sao Tinā lea ia tatangi te telefoni ma longo atu o Lusia lewa i le whanmai ia ma au sao ai le whanmai i le ito e pi o ta ngale ma tau nua tu tonu no vai a Lusia le taimileana ma ai Lusia ele tu e foi Lusia e se malosia i la AUVA'A na ye no tilo i ona maftianga a o tatia i lunga na moenga i le taeo no langona tano fai tanofa wa mafatia wa tingainga au langa sina mai momua sa mai ya le fan mai na wa longo atu o ia le wa fan mai mai ya fa ya matu tatal noa i foi la so na ave ai luna ngase ya tunu mamau pe no moni mau foi nisio fanau ya tu langa hai tatu te o ia le mafatia o le lofa pe ati tilo ai mafatianga i le tangata ua tingainga nya tu wa le loto le tua ave a Lusia se maua se vai fu mo ia tu no mau eno mafa mai ua bala au mai le apor ba ia ba fusi ai le tafuta fo le pou o te wo le lima Lusia i tonu le tangaro o fuae vai atu al pa i o le manu le nei taeau au tango tu o le lima sifuta la ma le musu o Lusia e te au fa tau ai sau apa le afiafi o tango tu e tu le lima fatu vai mai le ai alu e fa tau ai sau apa le afiafi ma te talo mai i manuia malanga ia na tu le lautanga walu Lusia e le grupo le mato whanau a Lafaele malolet e mato te fesota ia i uso matua whawhine ina ua abe le whanmai o i atunu i Amerika ma mea umana iei e mato te talanoa ma vai iei au le vi inga i le atua na manuia langa tau mwhinga i atunu mau o le sumai le sunga le whawhengai sa lafia ngai. Whawhitai ai le atua ina uato e ta liu manuia mai whanua le la si ngā mai. O le mele na tupu i a Lusia uato e ta liu mai e le ito e o Lusia e se whanamai. E le ito e o a se whanamai. Nā ua tupu la le mele ua to e o le tino mai a te ia. Pe uno tala no atu ina ua o le whanamai i tae au le Mother's Day no wa aidusi. Talo whae le tua fini. E le to e o ua mai a sa te talo a ia maua nei aso. O te whawhitai le sunga le whawhenga. Nā o maa ua masi o tō ua na maua atu.
matu tala noa a o lai loa mai maua. Lai loa mai. A o na tinga na wa ai mata. Vai atu de pa i o le man. Talo fai le tinga inga le ta tia mai. Sa matala noa ma uulu no lima. A o lai whaalongo mai i a maua ma le leo. O leo ti tau tala iai. Lusia whamalosi. Whamalosi. O uloa lo tinga inga. Ai malie whamalosi. Le nā fiafi. Wa mai leo leo tutuli mātou i whafu. Wa sā le whamai. At Lusia. Nā māo. E mate toe foi mai le taimi. E toe ta tanga ai le whamai. Ia māo. A ua ngalo le taimi lea na whai a Lusia. Wa mate te ina wotu e wala watu le sunga le whawhengenga. O mai Lusia wa tina inga. Mate tau nu mai le whanamai. Le lo pe uto e la ngona Lusia se tala. Le lo pe uto e la ngona Lusia. Lusia masalo o lona fatu o lona malosi le alawa sa wai aso i e tolu le na udia e ia a Lusia na alua Lusia le naso o tulai atu nei vaenga o le tai au e fai foi masui le ainga Tinā Lusia i whaleula o leo te matai ai o le ia sesi e o mai lo waso Lusia a o lo whaanga mo le popo. Lo alofa mai uma, sola ma sola ia te oe ma le tatu ainga. Ia manuia lau malanga. O le sesi o lātou e o mai, au whai au masui o le ainga o lau Tinā i whaleula. E mo mori atu ai o lātou lau whaanga, mo o ngā lofa mo oe le tua whini. Nei manuia lau malanga. Whaaleo atu fo ele mo le mau si o to lua. O le tau fia whanmai le timing nei. Na fia sawe mo le mau e peta iane. Ia o le lava fo ilo na malosi. Ia ua musu mai te sawe whai atu se mo le mau. Ia oi. O na o oi. O lo to lua whengaluenga le astika. O ia whaia por kalama lifeline mo we fo e maulalo ia te mau ainga en fai ngā na vaai o le tangata lea e tele na ma taktana noa e peia e pule Lusia ia i le mato ainga le ngā ruenga i mea uma o le telefoni o mea uma e vili atua ia sala fai whamore mo le telefoni ina ua uma leo lo Lusia whanmai o le mwhaini tā whiofi le tangi o lo tō lua mana na upu ia te mwhai mai waai no o musu e tau ia te oe me nei o te te tō ngia lava pili e Lusia so se teimi e wala au mai ai me nau o tia ele lo tō ina wahalu ia lo alofa mai si o tō lua ia te oe Lusia malana whapitai ia te mi uma te lua whaasoa ai, ia mo mori mai lang na whaapitai a toi me uma na episo soani e poi. Ia le haa fo sana ia episo soani a te ia oe ma le sunga le whawhengai nga ma le whanau e ana i ngā luenga. Ia mo mori mai o na lo whaanga e whamanuia lau malanga. Ia lo whaanga fo i o siau ma ua fo i whanau e o le pa au mai le tō tolu. Ia Tony Manila, Tony Masion tō lua ia nira. Ia o anse o sio ma mai on ma pepi mili o le pa au mai la to i lo waso ia o na o le afafine ia rosen leo fai masui ia o le ma ua foi whanau ia alo whaanga mo oe le tua fine ia sa wia ina alu po le alawa le tātou mawhutanga ne hei o le atua lawa na o mai oe tātou te a foi
i le wala au o le tua. O mātou whale tongu ia te oe le tu fine a o e ola ma soifua le tātou mauta. Ia, mātou te whātou ese fo i o mātou whale tongu le tātou wā. Ai sau e malanga o tā pena i le tua, lona maota mo oe, a wasa e ngā lue lava mo le tua, o lea foi o to e wala au le tua, a lo wha pena na e whai. Whaftai tele li mau, whaftai mo lau ma le lua mawhtanga, whaftai tele le tau singa o Lusia, ai mai se foi o tau le whanau, wa a tau sila le lisi leo whanau Lusia ma li mau, o i lato umaia, na tasi le Tinā, tasi le tamano mai o Lusia ma li mau, le au tau soifua maola, i au tau alolofa i tau tamā, lo alu le tau Tinā, i a whapena na tau tausi i le tau tamā. Manuia nei tai au, le whafonga foi o le mamanu nei tai au, mātou malolo le alanga leo le tua soifua. Ya, au ye pupu ai tula yatu, ya, pau a meo lo fatu lo le, pau le, malu le tua nei tai au, e a fio le tatu tapu inga nei tai au, ya u tula, ya, te loa e sila le, po kalama ya, na ye le, ingo tangata ngai suafa ya sapea, ya, tangata ne le tula yatu se tasio tuangane o Lusia, ya e o le tula, fa mai le fa mtalanga le, patriarca yopu na au mai e le tua wa ave seina e le tua ia fa manuina le suafa o le tua o Lusia na au mai e le tua sa tau tua Lusia i ngalwenga wala au ale tua ia Lusia o lo tau tua i ngalwenga mai le famtalanga le tu spaia le au na le ie ma fa mauni ina uru fale mai le fia o lo ori fifianga i o le loto, mena e leino o le tangi o te whanonoa, langa o te mautinoa, o le tua fine. Uma alo na ola, o ngā lue ngā luenga le tua, pe foi o na i o mātou mātua. Ia, mole mawina foi nei tai ao, ia o mātou uso ma, tu whafine foi, ia o lo i ngā luenga le tua. O le ala e wha ia, i ngā luenga le tua. Ia, e lo mawai. Ia, o le tura ila nei tai ao le kanesia. Ia, malu o le tātou mawhtanga. O Lusia, ia, na tupunga mo mai, o le suafa lea Lusia, i tono o le mantou ai. Ia, sa wha ingoa i Lusia, i le suafa o le Tinā o matou tua'a. Ia, o ia e, o matou tua'a e tupunga mai i le ainga i maoto sa. Ia, le mea fio ai tuala. Ia, fio mai le fio ngai tuala te vanga mutalo mai lo mantu ainga i le wa ia le foi nei le fio ngai sauli ia tuala ia o le tupu anga le o Lusia ia o mafu anga foi le o lo swafa Lusia le anga o Lusia o le ngole o le Tinā o matu tua ia na tupunga mo mai ai le ainga nei ia o ifo na tau nu ia le kalesia katoliko Roma matalia ai le tala le malai ola mana foanga ia o le tala le lo no to silafia ia le o tatu sapi ai ia o Lusia la ia o la wa mun maul nei tangata o tangata fin ngau ngal venga le tua tele se tamau ainga na mawal nei tua fine a mesel sungal fai au ngal venga tele o taimi sa so soani mai ai o matu ainga la ngal venga ia ono le tulanga o le uti o faso ia e faftai ai le tua wa mala au le tua fine ia o lo ngalue e le fa vai vai Lusia e ula foi ti ngama mai no ia Lusia ai na fi nawa ia le ia se fai loto pula le tua mai ia fam talanga yop nai au mai ia wa ia to ese e fa manuina le swafo le ia Lusia te le fa to fa ia te oi au te fa pe atu ia te oi le tua fine mo ia oi ma malolo fa tari le aso e fio mai ai lo wali to fa
E mua na o whatsulo I le fio Yesu le ngā lufa. Le sakalamita o le ola I ranu whali pa ia. Slow, slow, slow lava. Mai le māmaftanga ma sio tina mai lava lo lai titi. Se o mai taimi nei. E sere ngā whai kamaleanga ia. E vevesi al mako ainga. Ki nganga loa e Lusia o ke sese e manga o ai sawa ui mea umala. Pule ale meo ke whai aku iai o se meo le ke manga o ai e whai lawe Lusia. E oinga le aisanga kupe e whai ia. Me lava lo lai kiki o ke ofufo mea lasunga fua e kau le asa. O le siwa i aso ke o fōa ke ale a ongo ke o fōa i aso uma. Pe on kau kakanga i a kuri poka lama. O le toa tele i o langa whānga u whai. Ai pe ia o au lava lana pele. Mam. Loi mātai e o ona ma whaingata. Wa estola este. Ai tu ua le luanga ruenga. Tangi e le fatu, le ele, o le anganga. Po whea ea o e lo tina, o e sola pe aisea. Loa li e, tari mai ala wa fionga. Wha maa whana I ainga na lua, wha pea si o tama. Talu ai o le oti motusia le mautanga. Le ahangelu le iloa ua malanga atu I lunga. E mole atu whatai atu I ainga ngā lua, sio tama, whapea ainga sio tina. Ai mai se le mamado le kare sia sa ngā tomi kaele I a whono. I a whono nei, mo mea uma, mo sio tina, whapea whaelau whainga ruenga le atua. Sa o tonga lue, mo sio tina soifua. Mom, maniolo malanga I le nuenga loe tinga. I love you, I love you, I love you so much. Whatai. Afkai mo lo wa manoa. Ku lo le pa ia. Ale langi ma langi. La ka oko apa ia, ale langi dia. Lo ye o e la ke pola pui pa ia le langi. E fai ia lo leo whakaua fai masuia le mako a inga. La inga o le fai se au, nuam se kanga. A le ewa whaukua inga whai au le fionga makau kia. Fai sao kanga. Al kūlanga le mafkanga male Tinā ia Lusia. Ele pipelo au ele pipelo. Pai aku saka kulau ale pa ia la inga o Lusia. Ia kuala masalama malaiku le inga kinga o faltua le. O falikua le ka kuala sawa o skanga de ma fau te ringi falikua. E ngale pau alo. Ya manguya kele la ufinga malanga Lusia. Ede ngalo oi. O ngei vale kua o ko me fai al mako ainga o. Pei ele o skanga ka ese vaku wale malu pa ia ngi ka e. Ala ku Lusia ku pei a longa ainga la vaku wale. Faltua foi la ku mo udal makapa. Mo fai makapa ko fai me al mako ainga. Te longa malie Lusia. Vaku mali mai o faltua oi. Ala fai me al ko ainga. Va pe nga fai nga ka al faltua ngi. Ngaka mkua whangalo ngaka foi bunga ole foi ka ngaka whape e de masangi te de masangi de le ia mi wala nga wa onga me makwa onga me wa ai e faltua whape nga onga bunga ka le ngala Lusia e de ngaka whape e ngionga winga pele fai aku upu pe fai aku ngikala e ngofoma Pape ngai tangata vai al lomokua.
E kala ngoa sao me e se me le fie e kau kala sao me Lusia ia ke. E le ese va pe Lusia o sao la inga li mau. Pe ia o ia le skanga kol mako ainga pe mali ko fal tu o me fa il mako ainga fa fe kai ni. Ya nga mu ia ma wo se sel fa na u le. I winga la ko ti nga skanga fa nga nga ka ke do nga winga. Kau sa fia. O winga fo ye de alo se me se be la ale fale kongwe e ko mai sa o al kala pe ia la fai skama gigi amaka ngom Lusia pe ia o le skama gigi fa nga Lusia ai fa fektai ni ki nga kele fa ku anga le e a mai a ba ku la se me a ul ku va venga e ok ia le la o mo ok fa tuang ia le o pisa fu le lo ye ai manguya kele la fa nga malanga Lusia manguya fo li kama ya li mau la kali ya li mau kuloa li lau sunga le whawhanga inga ngei le la whanga ngei mal. Ia, paule se mol mau au. Le maua whai mawhukanga mal whaltua. Ai manguia kele, manguia ngei asu. Pa ia le mat, manguia lau sunga le kaikai. Ma alo whaftai. O te whatulou lea fio whaalilo lea di whaola, ilona no whaali pa ia, whatulou le pa ia ma le malu tātou au fia. Ia nei te whai wapsilingia, po oile nei tangata e tūla iatu. O a ua pasasi lao uti, e uso mātou urua ma le uso nei. A tō tangatanga i le polokalam, i le vaenga nai o lo iai le whanau, mana whanau tausi, i le numero fitu. O ina o lo ia ile tua tele whanau. O le ma whanau atoa malapana tua sifu matoro. Le aise isi o nei whanau e le iau ngā ia nei patua. Wa whai tō rua isi. A sa ia tausi fo i whanau. O te whaftai lava nei uso. O la ua ia mori mau ia Lusia o se tangata alofa. Ina ua maliu Lusia i le aso ngafua. Na mātou ti e mai ai mal mātou a inga malo watali. Sa te ilo tō lua lo whai atu e. Ua mali liu atu ia tō lua o uso. Ua umalesi to lua lesi so silau le uso so soan alu atu malesi to lua lesi fo uso so soan ya lewa malanga Lusia ai toila o le lopo le la so ana italo watali ila utala ai akan makwainga pe fia la kala la fai ya ai ola wa ya le mol mau pa ya masui on mafana lo ya tunu mau Momoli mai o la tolo whaanga mo Tinā. Whawhetai mo mea uma. Peon Tinā tun mon maudisha whanau. Toa te leo whanau nei whatua. O mātou whanau uma e le mawhai ona. O a mea na te maua e wala au atu lava. O a mea na te maua mai so se mea lua e wala au mai sau ka awale wako mei makamiki. Ai o la whaumala mo mau sa pese. Walu nei vai aso talo na maliu Lusia fa mai kala sosoan pasas tato pese. Wa fiwa ke pese nga wa uluma fale le aya masese sa sosoan me use pese. Ya le la tom fa la pese tasia fa. Se me a fainga ta o mea fa apenei. O mafutanga mas le sapele ua motu sia nei. Lusia ea e fa apefea o na ngalo oe. Io matou nei loto ma fa amoe moe. A e alu e a o
whaangalo ina oe I o mātou nei loto e. Lusia no whomaia I lunga toi whia ai. Se mea awawe o le oti ua motu sia tuai. Malo whalo lava, paptai. God is good all the time. Yes, yes, yes. Ia olo usuafa o e sau au ngoa. E ilo uso masanga ngoia ia kopo au ngoa. O maua e longa lua mai le wi. E uma Mikaele so ole alila. Ia so oia. So ole Lusia. Ole mako kupu wa e male kufingi. Masalo kal kongule nganga e sidi aku kei minga kange Lusia ya maua lo ya Lusia. Aya whenga mafka ngisi. Ia nanga wo fase e loko mai kai makua ya maua ya alesi masenga fai. Mako kupu wa. Mako ya o le wi iria vai kemi au koi pe mi ka le sa pepe kemi. Ko se whaafika au di a mako ko koru ala vea ma o mai a ko pona ngai. Whaapekala mako. Io le masanga vivia le mafu ai le ango mea. Kala o lo ki ngā ia kia. Me salo pe kia use sera whamkalanga pesa. Ngā ko koru o kamiki au leo rang whanga. Mua Lusia. So o au. So o ere ria. Auri se danga lai kua. Ie pule o kopo e so o fuai. Ingo ua o ma ua ngeye mai lunga I Alaska. O vai foi singa lewa kausanga le ua angale e ian mali o kufinge makere o mai ngi Samoa. Ngoma ko lunga I Alaska. Nga vidi aku Lusia. Fai mai nang fam kalanga. E sau fai foi a kopo fa mulmuli. E ma fa la vele e ngira so ngi fa ku ya Lusia. Fai ali mau fa mai la unga. Fa mai kala Lusia, ola la ngol fam kalanga. Fa Lusia ama ai la unga di mau. E ke re foi pere ke mau. Ai ale mai, ia mera re ku pu vi mai o ia. Ngala wa foi le mal langa ya kia. Ia fa ya me manga o Lusia. Si mai ya ku Lusia Alaska. Ama ko ia. O makar ngwa mar ku finge. Fa mai kala ku finge ya kia. Wa mai oi malu fanga. Ta ko re ma uia fafka. Ta wa mai oi. Ta ko re mai. Ta ko ni se me ke me ke la me ai fa sa ta ko pero kalanga ko angai ai. E mo we malus. Ai pero kalanga fo mai aki oi. O lo kalang fai ai. Inga ia akai Lusia lang lo ke vai ko i ki nga inga ku fi. Ia fo I mai le singa mai. Ai koe vidia ku Lusia fa mai. Fa koe ro uso ngal fa mai mole so ki mai I le mako se ir mako I kale se hello. Ta kusia pe uma ko pe mele ke fo mai. Va yo lu ngu ke ku sa sai ka hello. Ya, ai fa ya me manga o Lusia. Dia la ua. O mako mai nge, ya. E fa ka fo yare malanga mai langa o. O levang kaunga mai asi mai ai nga ia u whainkar kulanga o mai asi ai nga kaluele. Le mawai nga mafkanga mar kufinge. Le o vale au le kua ere kai apureses. Pule ale kua. O longa fingal fo ere se. E sao fo. Le nga e siri yakul kulanga le la Lusia e lo kulanga le nga ia le o mapulong kinga ai.
Ia o kākou ia re kau ke la inga ia o Lusia re lalu mawhangwhanga maluru me ngofo ia re kau kinga inga koe kākou de la i. E whainkār kenge i o ngā uinga kau saafia. Ia, o longa di makamakau fo, e whaisinga malosi re moko Lusia. Ia, awa Lusia, ia, ka kongu lava le anganga ngai kirikiro mai a roma ko mai lo aso. Ai whamaluru waki aki oi ku whinga le kūlanga fo o mai ai, ia masalo ai anga o mai kemia o e malosi e sidi akur fia ro kemi ngai. Ai ale o le mori maure o lo kuangi ngai kaya, ia e manguia lava lo malang, whaftai. Mawalunga ia le tūlai au se ele. Le tūlai atu e soli tū loutou pa ia ma loutou mamalu. E mua iona o whaatulau le fio whaalilo o lo tātou ori o Jesu Keriso. Ilo nā fio anga pa ia o le sakala mete o le alofa. Tūlau na lama. E whaatulau fo i le pa ia ma le mapu'e. O le au fia o poto. Le sua lau sunga. Le whawhengainga. Paniani. Le mapu'e o le kalesia i ona tūlanga whaalupea. Sa mou poto. I tū te tele mai tū taulangi. O wō mau me mamae. E pele i le whaletua i a Lusia. E whaatulo watu. O tau pa ia masama whaingao le ale o iaise. Pamatalanga le awauna. Nunu watu i tō uli me tō sino le atunuu. O lo lato whatua inga tau silea. Ai o lava na manino le mata le vai, ma sui tonu le mata le niu, le ala le tūlai o le auauna. E wha leo ai fo i le nei pito la au se tasi leo au aunanga sa fi ta i tunga i aile whaletua i a Lusia. O le au tauina leo alo ma whanau a le tatu i kalesia nei ma le puleanga a onga sa wawali o le malmalama o le puleanga sa mua pangpango. Le ala leo le mātou tūla i atu. Whai o mātou te ngata whaatau waa. Ma sui momoli o le fionga le whaatonu. O le aonga sa vali o le malamalama le fionga ia sista Palepa Augustino. Ua tātou le mafutai. Ono tua noa le maalofia. Mātou sa vali mai o le laulau. E moli mai tālo sanga malofaanga o alo ma whanau o le tātou puleanga. I le whaletua i a Lusia. Ia e maise fo'i o le sisunga i a Paniani ma le mamalu o le nofua alo ma le ainga. Le alawa se me alofa whaatau waa ua maau i ai alo ma whanau le tātou puleanga. Ia o me lawa wa fua i le tua i o latu wa au mo tātou lima. Ia wale nei tai au. Ia tamo whai maia le tātou pitola au. Ia o saunia e alo ma whanau se laula au. Ma se i afu a wā le vale alofa. E momoli mai ai alofa anga ma whamanianga o alo ma whanau. I le tuu ai o le malo. Ia le whalitua i a Lusia Paniani. Ia ua au fo'i le mea alofa
ia i le te utusi o saunia e alo mo whanau o le tātou puleanga e awhi tāla. Ia, o lo mori mai alo whaanga o le whaatonu i lau sunga le ringi whawhengainga ia maisi o le no whaalo ia maua le lotu tele maua le ono sa'i maua le whaapalipale le anga waso whaapenei e le whaingofie ia tātou te talo matu watu pe le tua le whainga malanga al whalitua ia tāwhi mala na whainga malanga maua sona no whaanga mau le mālogo tāpina ina lo tātou tua mo i tātou ala no whanau whaatua tua ia o le nganga le whaafitai tele mo le mātou o manoa. Ia, tulunga ia le mawalunga man maupopoe o le fio Yesu i rona fio anga i le saklameta o le lofa. Ia i le tāpena kulupa ia tulona fo ia. Hale iluma nei o le sanctuari o le suatu le sunga le taitai o le sauninga. Salo o tulai o no se whailo le nganga whaafitai o ainga i lona whaare rua. Mi le fio mai o le wharangilangi, ia se whawhonga mori le nganga o le whaafitai. Ia mi se fo i o le ia i le kalesia man kanga ruenga. Ia se taimi ona ta oto atu leo le whitalainga ia i lato wau. Ia e tu sai o le neitai au i le laula au lewa. Au mwhai ai le pa ia i le mafutanga o a onga o le sāpawadi le mara malama. Ia i le suai o le taitai fono. Ia e awhio e fo, ia whionga i ta maitai sā, e miso le whainga ruenga. Ia e tu sai fo i roto o whalofa. Ia e ale tu ua le malo i le whionga le whalitua. Ia i le toa o nanga sai ai le tapena ino le soifua. Ia o alo ma whanau o le tātou kureanga, malo whaafitai. Ia tonu a maua foi le awa no te tūlai ai se whaisina mōri mau. O whai aku ia anga e whai mai lea i o ke sau e whailima mōri mau. Ia nanga lewa mōri mau a inga. Ia e talitonu a uma na whola le whala i le tātou mafutanga. Ia o te tūlai a tonu a wa lava foi le si le fia le mamalu o reo fia lo tūlai atu. Ia i tūlanga le prokalama. Ia o whanau a to ino na Lafaele ma le whalitua ia lo leta. Ia i to tono le ainga i tu sai fo i o le sota inga. Ia o so matu au a inga ia. Ia ua mawhana le mafutanga. Ina ua matu o mai le ainga. Ia ua ta oto fo i le lula le to ina ma le lo matua. E makua sko ingo maukele ia ua whailangi le fo launga sko inga. Ia soai ma le whionga ti akono ia whaafitai. So ai mau, so ai lo mau kustino o le whanau mo i alana lo matua o to ino Lafaele ma lo matua ia lo leta. Ia pe ia la walu ko ingo maukele. Ia umai ia whaafikai le uru le la au. Ia tuka koe lo mau kustino o mau ala ngaka ia mui ala ainga le i mea umai whai. Ia e kaura umai ia whaafikai. O kisiri ia Lusia. E kulanga o le ainga o le di leo di mau. Mai Lusia, ko inga leo se yuri o mkua whakinga aurua. O whako e Lusia, alu ala mkua lui whako kore di inga. Ia mkua whaia ianga, Lusia whafkai kelea. A whai o aru ko kore di leo se yuri o e whafkai awa e aru koko. Whaftai atu i a inga. Malo o lo tu lai ia se fa leo le ngangol fa tai mo to uma lava e le ma fai o nang noa i se tala noa Lusia la o fionga se yuri mal pa ia o ainga la to fa alo ia te ia ma le amana ia ina o ia e le va ia sta ngata ese to tono ainga ia o fai ia pe o ainga fa tai tele ia tono ma poponga le lo ile ma fa o le ma futanga o tūlanga o le palewhenga iai o le tamama le sina i whainga o ainga, e whai o ainga o Lusia, ia ao lo ainga. Ao to tonu le mafutanga whale ainga la tō,
ia o se tangata fo'i o le tele i o lu i tau o whea ma Lusia. Ia e ia fo'i vaenga e whamanatu ai i tātou umalo o ngā rurua le tofinga. E ia fo'i teimi tātou te vai ai, a o le mea moni a tātou te tau mwhai pēa i le au nanga ma le tau tinonga. Whaafitai atu sangata ana, whaafitai atu ia onga o le asu sā, whaafitai au nanga umalo o tō whenga iai ma Lusia wa Lusia. Ia e ese a fo'i ona winga, ai whaafitai lo tō ono sai. Ia o le mātou fo'i mawhitanga whare ainga, ia e whapena lava, a o se tangata na te au maia se wheau, e fuati ai le alofa, ma tau mawhai ai le tangata e manai mere le uma. Agustino, ia malo le ono sai. Ia, o le au nanga e whapenganga whai au ke poli. Umaro le aso Lusia, ia kako word pasi se yuri se kako ke erang pasi. Ma kako vai poanga mea lai whai ma winga ko inga. A winga le ne yaso, ma lo whaafitai ro tō wāro lofa, ia e le ma vai pēle nganga o le whaafitai. Ia i le fionga le saupapa ma le tūlanga o le mtanga ruenga ma le kalesia, ia i lo lato pale whenga iai foi. Ina ua mori mai le lupi whalele a kualam salama ainga, ia e mese foi le fionga le saunga whapiko ma le tūlanga o ainga, ia le fio mai se yuri. Ia fio mai foi tau whanua, le asa tātou wheloa ia ma loiro tau si whengainga, ia lea wa i uala tau singa, ia ona o lea so fia Lusia, lea so renei, o le pule whaito o tasia lea tua, ia pio lea la leo lo tūlai, ia se i whairo ia vaenga, ia o mori mau i siona foi winga tau sa fia, ia i rona soifua, e miso au o nanga sa whenga iai, whaftai al foi le whionga le taitai fono, ma le mamaru lo laua fono, ia e miso le au whainga ruenga i suai o taimua, i lea fioi foi pule, e miso le au whainga ruenga mwhalitua, ia manai lo mātutua wa malo, ia i roto whenga iai ma Lusia i la waunanga, ia malo soifua, ia le atua pupuri tere le nei aso, ia a whaifo ia le afua ta ape le tātou tāpenanga, ia tātou tasi ai le atua, ia miso ana whamawhanwhananga mo le susunga ia Augustino, ia mare nofo ialo e miso a inga whaatai. Ia o le vaenga tā ua fo i leo le tātou mawhutanga, e uma na whanga le nganga e te tau peo na whanga le manawa ina ia au wai le whai unga o le tātou waso ua wanoa ia luma whalei whale ie a whaina iei nisi na usu mai le tae au e le inu ina whala au ua o le taimea inu ai whala au o na toi whaasoro solo mai ei le nei le tātou mawhutanga maua le wanoa i le whale ie ua mo le malu tae au sina i pukofe ma sina vai vela ia a ea soifua whaauau o le nei aso ma le whaarolo lama whaatai. Tōna ia lea whio i Jesu Kilisi no whangpai o tulau. Ta au whio le maulunga ma le mapoe wa whio mpopoto ma le maru ta pai o le tua. E dewa man sau noare tai o sauninga le tua e la so mato leo. Ia o pai ana ma mano e o mai al vau si o whau. Ia, tula ia se ngare o ke ngia mai a ulau tōrua mai Amerika kuire sau. E whaleo le alo whaanga foi o Tinā nei a inga lo tinu mamao. Lo sa ile si manuia foi o no tūlanga o tarwai. Ia mare whanau lo tāpoi mai o tinu mamao. Ia mule atu le mai sanga ia oi maro whaanga ia tue Lusia. Mai a Eulogy ma. Ia ma maninga mako. Ia ma mele ma sese. Lo whaanga na mo oe to whine. O Lusia o tangata isi ia sot. O na mkwa isi au reka ngaka sot. Tēne ni wala watu wailoa, se malaki isi menga se whaitoa ni mene. E ko Lusia o oe o sosoangi o hau o sosoangi. E kusa uma me mo nga ya, o me mo ya kia, a lesi me mo ya, e fusi me mo ya kia. Ai fo me mo ya kia, o mo foi la nga ya kia.
e whaintalanga le o le mea tauna whai au au tua ngana o la tua whine. A whai e tātou te māsani le ola. Tātou te māsani fo i leoti. Wa upu e māsani lau ngai nei sauninga tonu a whioanga mai ka Lusia. A whai e tātou te māsani le ola. E whapena fwing tātou māsani le oti. Tāl skulu lua le waweo, e wala watu le mātou whale. Malaki Lusia lau a whalemai, skulu lua le waweo. Tu ua le mai vai loa e sau i whalemai, skulu lua le waweo. Sau tō tasia le ala e sau a malpopole. Sau ma le nganga fuolero wala ngona le fefe o tino. Mai a skulu lua na le waweo te ri tō yo of kwa matou o tō yo o le matou whale nungu maliu Lusia whalemai. E leise o tau tonu te ri la ngona se maliu o Lusia le pole, i tae au le. Ina ua umana whamawai watu tonu o whalemai. Na usa le vali e le pōtale tonu le waweo, usa le vali lo tonu o whalemai, ulo ola toa ia tonu e. Na ora toa tonu le tau to mai Lusia whalemai, loko tāngorongo lima tānu lo nōru. Mau ata loa. Longona ia au tai, ata loa. Ngale umana wata, sa aulo man masini wa uma. Atu sa aulo ya. Aru loa. I lo man masini wa uma lo nora. E lese la ngona ia tia u whaano noru wa sola Lusia. Woti. Tiri la ngona fwere nā po ato woti Lusia. Wa e whaia mea a inga ma whaita talo whamawai. Ola au te atai whawamo matu tawa whawai. E lese la ngona ia tia wa sola Lusia lango lefa e mai a whai wa e māsani le ola. A pena whaina e māsani le oti. A whatoa ula ngona Lusia wa oti Lusia le tae aula songo fua. Tu lo wal man wal te pena le sua le umo to lua manu whana wala o i Amerika le pole. O lo walu la tonga whai e sala kawa le o i nafta ula ngona ua mariu Lusia. E sala tau ke ia o tanu mo. Uma fo ngore ni o tini. Fo ngore ni o tini. O nafta o na ngona i. O hoti Lusia. Ia. E le tae au te leo le tal tonu te silo tala. Tae au le Pentecoso la sa Pentecoso. O le mato misa mata le awharwara. O lo whana e pui a toa ma e maruru le mea lo nofo oia. Le wha mele pupu o piu se whana se tupu le whana o te sani nei. E lei se mea te manu le titi tonu le whana. Ala o sau tae au ta pena la o misa le ono le waweao. Se tu lo wawa. Ola mo le lango luma o foito. Ola le lango. Lo wa se tale se va pepe to pepe pero lo tar. Ola mo le lango luma o foito. O te rei tano te pese se lango se tasi tae ora sa. No sa wa farsa te o farsa ma sa ni. O ba lo sa ni. Sa wo le ai ma se me. O fatto de video lo to lo mo ko dia. Se me ese me tu porta fare ni te me ri ora. Le sau o ka te telo le lango luma lo foito. A mai tala yuri. Ngai la kuru se fango. Ngai la kuru se fango ke ko pega lo. E o na te o bataina na ngona le tinu. O le ala vai ya si nei te ni. Lengo no ma o le ngaru rui nei. Le ya si atu mo si bilo da inga. Te mea le mo muso ki sa o ngai. Ia pe o le nganga nai
Watu kasi mo maule ni au fia le finga tau le ni tine. Ta tine la ngona le o me lo la ngona ia. O lona mafutianga le tu fa le tino le ngaluenga. E o solo taita. A ta tine la ngona le me o la e. Fia mo ia. Ya, i o la foi kala. Ya, manuia malanga Lusia o la mai o lia mal fanau. Te lea mea fi mon mau tia joe ta mau tang. Ya, e faftai le tua bo. Tātou mafuta le timo e o lai, ya. Ma fosi mena o nanga na tau fai tuai so tu ngal, ya. Ma fosi mena o tau fai, ya, tātou whiroa ile. Le langi se temo mo me tātou tio mo tua iai, uma tā pena le di mo tātou. Ya, manuia la walo fai ngamlanga, ya le sunga le ngenga ya le mau. Pa mau, le or kala le po. Fa ma singa e kuwa fika ilalo ko su ele si fa wal ngarwenga. Ngau so swagi ka ko puleanga manuia le tayau. Fa kai kele saunganga mal mole mau le fionga li fai pule o malaki malunga fale tua le fai pule le sone sifo la ua le va ia le o fai ngalwenga i sone sifo mai amaname a fao a sili leone vailoa ia mamalai loa fa aftai o le temile nei ia o le a ta pena mai le maftanga sanata anga al puleanga a mai a sanata ana ia ona ta pena mai tua maftanga Tinā o Mikaele pa ia ia fono nei a mai ale maftanga fono kale siende so mai ai tua ia male au fai pese le kale sia Mikaele pa ia fono nei a wale lato au lofa o mo ngalofa a wale ti ona toi fa au le tato mo le mau sei fa te ana i meia ona toi fa au i lea malo wa tele sanga ana o te tūlai ma le ngatete, o te tau tala fo'i ma le paai tete, a wawa pa ia le mea nei. E mua na o pātulou, i le afio pālilo le tatoli paola, i lon saklameta pa Eukaristia. Pātulou, i le itu ainga sa, i tono nea la lafanga, sungal paipule, sungal papengainga, ia e maise, le pa ia ma le mawalunga, o le ekale sia o sangato Mikaele la kangelo. O te pātulau foi, i le pa ia ma le mawalunga, le a fio paolo mangapa sililangi, i tu tele mai tu taulangi, o le ainga, o le afionga le paipule ia, sunga le paipule ia li mau, ia ai mai se foi o le Tinā ia Lusia, o wala auwina, matalaina le maaptanga i nei tūla i le oti. Ai o le apanga tonu nalama, mili tonu le iti o maima, i le ala, ma le pongai o le tūla i atu le awauna. O le afio mai o le fionga le tamal nei, pa tamal nei i tuainga. Le fionga ia telea Ioane an telea. Su mai sunga al prestene mal laulau. A fio mai paletua o ti a kono, paletua wao, paletua li sosuani. Ia mai sere pa ia male mamalu o le maftanga Tinā o le maftanga sangata ana ia me o tau silafia ia o ana o le Tinā o Maria ia e taulan tāua ana ia ana o ana le na tupunga mai ai Maria le na fio mai e tatu faola God is good malo ai se avatu pea sina tala o tola titi lava ona sauni mai ai leo o le pamoemoe o se fai pea sina o moli maula i titi i le o langa na lue o le Tinā nei tono nei sangata ana.
O le olanga o Lusia, ma le mato mautanga I tono sangataanga. O se tangata e se tau safia. O le whaangalonga tā I o winga o nei Tinā. O se tangata e le kea, pe ona, iai fwoi nisi mo le mau o mawai atu. E iei taimi e te iloa ai ere, e iei le mere fia Lusia I sesi uso. Ia, ki lorora iei mako Lusia le longa se me fe avea iai. Ai, o se tangata lava I le ma, ua lava mautanga. Ese le manu, ese lo fia iai. Mai lava le taimi fatoa ngā lulue I amalu ia se yo o I taimi wo o mai nei. I le mawhai una ngālu. Whaangalonga tā I paretua ia. Whaangalonga tā I sunga I ari pere petelo ia sa whaapea ngai ma sangata ana. Le olanga ngalue o Lusia. Na iei le aso lena whai ai nei lava le misai I le whamaluina o le okio. Le maliu o le pope. Sa mako loko ai, sa loko ai foi Lusia. E sau Lusia wa uma mainkongi o, lau ke sa whai. Ngai peia e close up a pea. Lau ke sa whai no fua. Lau sa wa o Lusia, ku mai o luma e ori wale moko. Whakulo mala ukala, sa wengo foi lalu. Ai loa mai. Ia ngā ua la ia whaalala mai ala umoko. O kaska. Ia o le mea nga e misia ia I le sangata ana nei Tinā. Lusia, o lau so sa iete le awa o mai. Tutu mai tau au. Ia awale whaamawhanwhanaina. O le tamā o le ngā luenga po le sunga le whaapeangainga ia li mau. Li mau awa se whaamatangitangi lo tutele. Na wa misia lava o winga o Lusia I AUVA'A. Ai sangata ana ia sao ni mai. O le laula au lea o fofo mai. Ia o le ala a su mai le sangata ana ia mausu mai skako pese au lei. Pamalos. Le ie, ia o le sieri nawa mua mai, ia o le tangata lava sa tu mafuta. Ia o a fionga umanai faltua o papeangainga. Ia wai ai ma le pale, ma le ie afu. Ia o le pā. Baba ai ange po ai seso falpuanga ke ika iai ia ai kangata ke alope o falkuanga ngai alule ma averelang. Malo. Ulo iai lava le anganga sangata ana soani lava sosi. Tinā po se sulie pa penao na wala awina I le atua e pa mawhanawhana I le tamā ma le ainga. Wa kaule ai angi leo ni ro makua le mamao le meo mai ai. Malo. Ia o le ukitai nei o le paiteo o le sangata ana. Ia pei lava o na iaia tūlanga e tau na whai. Ia o le mea lopa nei o le sangata ana. A whai e le soolo pale pe le aulo titi. Ia whamalulu a o awalo whaanga ia sangata ana mo oe Lusia. Ia ai mai se foi le sunga le papengainga ia li mau ma le paia o ainga na lua. O le seleni lea, ia whaamalia mo mori ai ma whai e le misa Lusia le aso nei. Sa uni e sangata ana e se lau tala.
Ia ma le palo lava patai. Ia, mangaku e. Moli le whawhakaikere le fionga le. Ia patele Ioane. Ta maa whale anganga o le sia vaenga tāua. E whapea fwoi le sunga le Palestine mo lo lau. Ia ma malu fwoi o whalitua le ufai ngaluenga ma ti a kono. Ia ta inane fwoi whalitua ma tausi. E pa ia mawalunga le sangata ana mo au alofa. Au lava le wala upa ia le tuele na uauna whalitua. Wha amanuia le ri. Ia, taimile nei. O le maafutanga Tinā o le kane sia mo luau. whaanino le Eucharistia. O te whaatulo watu le paia, ma le mamanu wa ofia. O paia o le langi wa umono tūlau kua, ma mamanu whaatiti o le ale o ye se whaamatalangu. A whai o le a o le awhea, paia ma mamanu aio na lua. Ai tauia ina o awhina, la pe upu. E le tau whaamako peina, a wawhati le loa le wasa. A le o Tinā, ia fonte ni, e mole atu se lava au. Po se vale alofa mo le mātou Tinā, o le ngaluenga, po le whaletua ia Lusia, ua tuua le malo, ia alo maia o le a sauni mai le mafutanga Tinā.
Ia manute le ina se sabina ni aso. Oi, ia. Se so atu man mato bese. Ia walo patu ai se o mato Tinā. La ulu peruanga Ia, whaafetete, se ono sai mea tato mo le mau, o sai mai lava, o le wa tāle iwa, o le prokalama, tālo le iwa, o malo mo le mau, le prokalama le nā, le fionga le pio stauranga, ai ono sai mai pea atonu mosi nā wanoa, se i wha mua nai vai ngā tāua ia, whaafetete le, maafutanga pe, maafutanga tina le kalesia pa ia, I kaele, ia wafo le awa walofa le, tua, le to singa fia ngainga fa manuia le tua I mea uma le la so mai mi male au foi pese le e I mo walunga ia le fale tua le I o loto puli sa o loko le fale tua ia sa wia ta tolfo to foi pese e mo o fa kulo ile fio fa lilo Yesu ilo nga fi anga mamal o ke fa kulo wa ku foi le pai o le afia o poko ma fio mai ngi yes ia e mori mawinga le fa boy moyo ka ko kinga o le au le ko ea maunga loa pe o ke ko ea sa u sambi ka fai ko awa o le wa sewi fangua le fa kamba swali ia le kaukai o mo foi kumu mau uru au le mangusinga e bambai o ngafutu ai ka lofa fai mai ua moe sola e le ko e foi mai ai ka ko kalo inga ia manguia fai ngā malanga lo ka ko kinga fa pesa ka ofi ia ole afu mai le laura aua ale au pese o lo fa anga ia kinga o fai pese ai asi o mako kinga sa mako vavarua mako fai meva kas a le o bala au ia le kua ia pasa ro ka ko ro
se leo le wanga ngwa te kai fai ngo fiong ka kala la nga lewa bala au de ku ki nga la fe pese ki nga nga wen ai malo lo sile tua Tinā nga ya ngai men ma me aru pa ka le di ma se da bana yo ma ku ka la fo au nga lu pa le ku ya bo se ko mau ka ku nga le so ku wa yo o singa mele fa mole mole o saunua mai le sunga le fa fenga nga ya Agustino le pa ia le ufai ngā luenga pa ia le atua le puleanga sa mua pangpango o le tatu no fuana lea le pito le ilu mai i fa mole mole lava le pa ia le tatu ufai ngā luenga ia uri le ito tu fisiringia po fel me la tatu wanga yai a fio mai lu mai i ia masangi lole taulang pa ia le misa o lea ua lama fai o nai minute ye te toe alua te aliba ai e fai fo lo to nau mai a le pulu nau le temi taulang pa ia le misa ia ua nei fa lave le temi fio mai le po mala o taulang ia vanoa le temi le a wale taulang pa ia mo so tatu Tinā ia e fio mai o le vanoa le nei tu walo ia tu ia sa so ia se fai sa mo le mau e tasi minute male apa sekone mo le mau le apa ya malolo malo so fo man mia malangi mal pa ia mal malu poto le mal ne sulo le fiole Yesu le eukaristia ia nu atu ia to pa ia mo to mamalu ne tai au ne to silnia lo ne tangata o au folo i vasa fa wila o le a inga ngi o Tinā Agustino mai polu lo tofanga le pata ya lo tula ya tula le ma lo wava ma lo fa lo al fai sina mo mau mo le Tinā nga wenga tele mo mau sa au fa longo ya e matua i matango fie o le mato mafutanga ma le Tinā nga wenga i loto fanga pe a sua tfo ile sunga le whawhenga inga malong whantua o se tangata e se tau saafia o se Tinā fo i e se le whai melelei o le nei Tinā i le mato mafutanga i loto fanga e mai se amia tau whaalabilabi e le mana o Tinā le se mea i whaale tonu e no fo uma tene o le ainga ma matai ma sa o le ainga pei la o Tinā le e whaia uma tonu mato te whaalongo uma i hai e le mana o ia ni tangata i se mea ai whaalongo ina i o tau sa ili po ne ai mea na o tu lai atu mo lo sa uma fo pe fai sa uma mau pe ma fai na o whaia au tatun ia ai so ua mano le leile mai le o te moli mawina le aso fia o Lusia. Ila u savali mai tono le malu nei tu lou lava. O whaapelo ma whawhau, po le ai me le whai. O na lungu wa ai mamau mai ai le ata le o Lusia. O whaapelo te le iloa le o te wa ai me peia le soifua Lusia i. Le ata le tu lai atu. Ia ai pangare o le o unga lava le o tātou. Tātou te whewai lava le neifonga ele. Ia o le tatou i unga lava lea. Ai Lusia, sauia na e alu amu ia oe, wa e mohu atu ma nei whai ngatā. Ai momori la u whaatai tele lava li sunga le whaafea ngainga. Whaatai li mau, vai ane lo, o pa ia whaale tala le. I lo ono sai, tele o whaafita auri, ai mase lava ia le, i tau singo le ngase o sio whalitua. O Lusia, pe o Lusia sa moa umale lua ngā wenga. Ua le eiso wha moe li mau. Le eiso wha moe ua mo watu. Mo watu le nei Tinā le le. E he ia tātou ta talo. Ia maua sona no fuanga mau li lang. Sa wia na e al manguia lau whai ngam lang.
manuia toe sauninga o nei aso whaatai whaaloalo. Ia, o nei toi se kone ia, pe ia se mo le mau. O, ia, se fai sita mai tala. O Lusia ma Augustino lewa mato mafuta i le matanga luenga Maria Immaculata i le pua. O Lusia, e ese foi winga maanga. E ese ana upu. A le masani le tangata. A ele masani mtato le masani ya Lusia. Ilana tausua o ana upu o ana winga e faalia e ke ia waika. Pe a ele masani. Le ala o masani ya Lusia wa Augustino. Kasila sifi o i kolisio sangele o i momoa. O le toi ina e masani talangoa ma. Teneti o sangata Maria i moso e a onga i sanele. Ia le ala wa mama futa i Augustino. O te masani ala i Augustino. O saulo i le pua, o te le masani le a Lusia. Ai ese le paitara o le romakua lea. E tu wakua kala li vai mata. A itai, e ika, ai sao. Sao le le mele fai atu le falitua. O te mafau fau winga o le falitua. E fōlinga e anga malie, ai le malie isi taimi. A wafo e tu umai le tala e tau sua. Ai makua mangua i ale loto. E makua i longa anga ila. Ai uata masani la. O ta maita winga. E se le lofo lo mkua lea. O le mato fe tau siai. I le mato tanga luenga. O aso sa uma e vili a kuale lo makua lea. Eskio, kuli mai ska makiki. O le kele yongi ka umafo. So sia o le lofo le kale sia. Kuli mai ska makiki. Ia ki ngā lava le whengo fio le mea. A o winga i o fe tau siai lo whenga luenga. O winga fo i lao Lusia. Masalo e tele lo whenga luenga le masangi ai. E ese le whaaloalo. O le whaaloalo. E loa le Lusia ka ngaka e whaaloalo iai. E whaaloalo langa kaukala. E whaaloalo mea uma. E loa le Lusia wae. O le au whainga luenga. E kukusa uma. A o le mea mongi. E ave ale whaaloalo i le. E tau whaaloalo iai. Mauka le au whainga luenga. O le bata puia na e kankosi. Ai lo foi ala Lucia ka ngaka e ku ia kala. Ia o winga ngā whalitua. E alofa, e whaaloalo, e whaitala o. E tausua i le mea e ti ngā i le siusu. Pe a whai le masani ai. A o le tangata o le vā. Kama o le vā. O tangata foi o le tofinga o le so soani. Ia, o lea ua motu le soa ngā venga. A o upu le atunuu ia so o le fau ma le fau. So o le fau ma le au. O le fina ngalo le li a whailava e to so o le ngā venga ia o le mea ngā le atua. Ai o lo whai le fili. O le walu ia kusi apalai ko inga. Nawa ia te ngā tau tuu ia kusi apalai ko. Ma o ko inga e whilata in makalangoa. E tangi ia Lusia. A alaua iai tusi apalai. Ia tino, fili lau fili. Aua te toe whaangongoa. O Lusia lava ia. O lau kala i sausu. Tu Lusia, o laua i limo ke liso. E le fesiringia na ngā mea. O le sa muli tai tūlanga ao ke viso. Laua i limo o le li. Ai whaauau la oe ngā luenga. Aua ke papole fua. Aua ke whaangongoa fua. O lai soi fua le li. E soa inga lau ngā venga. Mole e kalesia, ma le fina ngā lo leli. Ia, o mamana tino. O le aingi fisosoang, sauanga le po, se o ke wha mawai. Ai wha mawai mai ngia, o le aingi fisosoang. O le aingi fisosoang, tau tuanga. Wha moe i le kua. Manuia ai, tāpenanga. O le teimi le nei. Wha te tele mo li mau. Ma lo le, wha soa pa ia.
o lea la atu atu lea vanua le nei, e whai ele tātou whaamāwahenga. O le whaamāwahenga, tātou tala o mamaiawa, tātou te whaamāwahe tina o ngā luenga, ta pēna I roli tauranga pa I o le misa. Ia, ai tātou pese, ia ai solo mai pa ia maualunga o le awhia, tātou te whaamāwahe a mai ale whaamāwahenga, o na toi momoli leo le vaa tātou tina, a wali tauranga pa ia, whaatai. Watu.
name.
O lea ka oko ia whai ai moe ngase o maunga o salawhai. Le ma papa au le li o Yesu sa kalamete o le lofa. I lona kalanga a kolea. Tulonga ia, tulonga lama. O le au le koe papau inga whakupe muli o kaulafonga. Pa ia ua popo. Mou pae le solo. Pa ia o Samoa e afua mai le kai sama o le kui mangua. Se ia pa ia le maoka o le kamai kai e sa ai vai. O le nga maua i kofinga o Samoa. O mako u whape aku. Tulona ia. Tulona ia. Pa ia o sama whainga o Samoa. Pa ia wha le mano o iei le kao finga. O le amatua ia le tuku. I le fe au ma le ngaluenga o le tala le lei. O le sa toa ia o tupu o Samoa. Ma ave le whaea ma whaao. O ao whalupenga o Samoa. I le toa manga o le tala le lei. Wau manatu lea e whapea. I le awa tele ma le mi ngao i te tau wai. O si o leo vai vai e whaima funga tau moli moli. Le afi o melo te māpulo le neim tanga luenga. Ionga ia patele kelemete wau. E fionga ia asalemo. Sumbaile sunga le whawhengainga au Kustino Paniani. Pa ia lava leo le neim tanga luenga. Iona maunga, maona vanu, maona loloto. Mai ai iona ao, e o lava ialo ma whanau. E le vaea fo i le whala pa ia o le nei e kalesia. Le fio la na fionga le tete fono ma lau. Pa ia o whaleao e fio le kalesia Mikaele pa ia. Mātou te whaafeiloa ia ai. Ma whaatalofa, le whaamasisi mai o le whala maua. I lana fionga le epkopo. O le whaao le kalesia Katoliko Roma. Puleanga Samoa Pampanga. Laua fionga ko lio e tuale tūmanwao. A fio maia. Tala o maia. Ta lofa lava i laua fionga. Paia lava lea le fio mai o lana fionga ya Moseniolo. O le sui epkopo le puleanga Samoa. Laua fionga Moseniolo viane e tuale. Pa io toto uli ma toto au le tala le lei. O le au si taulanga na to iai ma maua wha mautu whaanga le tofi o si taulanga o Keriso. O le nofo a pule mtanga luenga e fia puleanga. Mātou te whaapea a fio mai. Tala o mai. Whaafeilo ia fo i le a fio mai ma whaamasisi mai. O le tua inga sā. Laua fionga tai o le maoto o ti akono. Ma lau. Pa ia lava leo le senga o ti akono ma mangu i whaletua. Ia a fio mai ia. Tala au mai. Ia tai nane fo i le a fio mai o le maota. O whaao tala le lei. O Samoa. Laua fionga tete fono. O le maota o le uwhainga luenga. Tua le solo ma le whaletua. Pa ia lava leo lau to fia. Le mawalunga o le senga o whaipule ma whaletua. Ia tai nane fo i pa ia o le uwhainga luenga te tofi o le atua le puleanga. Ia sumai. Ma lofo lau mambia. Ia whaatilo ia fo i ma whaatalofa fia nga taulangi le afi o manei. Ma lo le tala au mai. Ma lo fo tua i manu talofa. Afi o mai ma sumai. Ia pa ia fo i o ainga i o na tafa mamanu. I o na e mo nao. Pale polu te tofi. Pale tua matausi msao au e o lavai.
so se vaenga o tulu inga o pa ia o aina. Ya maku mai le mau tatapa. Ma lo fula man bia. Ya ma tu te whaafilo ia foi whaatalo fole puli anga sa mo pangapanga. I so se vaenga. A fio mai. Tala au mai. Susu mai. Ma lo fula man bia. Ma lo tau pati. Ya te nane foi wo mai masa. Tato maku mai le mau tatapa. Se i mamoli le taulanga whaapatai o se le misa. A wale anganga o le toi tua. O lana ona wharitua i a Lusia Paniani. Tau i nā lofa le atoa. Tō manuia le nei wha moe moe tau. A wā toi sao ninga pa ia. O le nei sao ninga pa ia. Ma le taulanga maunga. Te i lava tātou mā. E po ko lio e tuale tu manuau. Ia launa masua i ele maunga le usu taulanga ma le toi ngasau. Whapea fo isi tofia le so. O pese wala ni ina lea lea fo i pese malosi a lea. Matu utanga luenga. Mikaele pa ia ia funune. Ia whapea fo le pese e walofo lea funga luenga. A wā le Tinā o ngā luenga. Manuia tele sa luenga. Manuia tauranga pa ia whapea.
I le suafa o tamā ma le alo ma le agaga pa ia e ia te o tou tumau le filembu o le alii tatou te leʻi laasia foʻi le o gatotonu ga lembu o lenei misterio pa ia se vatu le avanoa i le fioga patele sagato na te faailo ina mai ai ia faailoga o le fatuatua o whailonga o le whaatuatua sa tuina atu ia Lusia Lafaele Paniani e alo na soifua taiala e ale whalau o whelo inga malo tā tuatua o le tusi pa ia o loa whionga pa ia le atua sa whapena na wholaina ia sa uma o lona soifua sa whangaina pabea lea mataiala i lona soifua tuputupuae o lona ola whaile whaatuatua. Habea ma whaatututoa i tonu lona ainga. Whapena na whaua i le ngaluenga, le wholafulanga, o le whaolatanga, o le alofa o le atua. O le koluse, o le laau, whai mai o le laau e mātanga, sa whaasalaina ai, Whaonga ina matongi sala, whiriwhiria lo tātori, whailea o la au o le whaolatanga. Ma diu ai, ma avea o le la au o le manu malo. I pōpua ngā, sa ia tari ai ma le fia fia, ma lona tali tonuma. O ala ia o lona malo, e whiloa iai ma lo tātou matai. O le Rosalio, o le au penga tau o le ekalesia, e suru whainga i le Tinā whaia o Maria i lana pautua tatalo e mai se whiola lana tatalo le leoa i le au male pō sa ia talia ina lona wala awina ma avea o ia se Tinā e ngalua i stono le ekalesia e peo na wala awina e fo i le Tinā whaia o Maria o whailonga ia o le whaatuatua sa sa ia laina ai e soifua whaile whaatuatua mai soifua ngalue o le whaletua ia Lusia Lafaele Paniani. Ke manatua umau na sama le lava loa o le nei sa unima whaia. E suma i whakengaina ia estio. Whawhiroa i no whaia o matomo matu. Tau lava ina o wafe atu le lima o le whatalofa ma o whalofa. I le afi o mai su mai matala mai au. Se i tātou aleanga fantasi i le nei taulanga. I whawhiroa i la wosi taulanga fio mele o fionga mosi yolo. E mese foi le nofo i te akono mo whalitua sunga i whengainga e au whainga luenga te teifono mo whalitua. Ia ma ave foi o le kalesia i o na tūlanga whalipea ia le nuu ma le alalafanga. Ia i le taltununga ia o leo o umona whalalamu le nei tai au. Le awhio mai foi ma su mai o whengainga taulangi ia le awhio anga nei ia mātou te ofo alofa ma whatalofa atu. Ia le ngata i lea ia o a inga i tū te tele mai tū taulangi o wō mai mamae ia e pele i le whaletua nei ia whatalofa atu. Ia o maia tātou momori le nei taulanga. Au maia le nganga o le atua e whalalamu ma teu te wai e so se matango fie tātou te saunia ma tapena mo le nei taulanga. Wangangai alfini ngalo pa ia o lo tātou matai. Sila alofa mai ia i tātou poto fatas i le nganga whaafutai ia e meso lan tātou talo sau whangā e whaletua nei le malo o tapena i le atua mo i tātou umalava ia le ngata o lea as whaamawhananga silisili ia i tamaya a Kristino ma no whaalo ia i ainga i tūtele mai tūtaulangi ia o maia le nganga o le atua e whaamawhanai ia malalanua i le nei taulanga ia i le nei tae ao ia mese foi moria whaaptoa e tina tātou sangata anga ia tātou pule anga le nei taulanga ia tātou mai e tasi e peona ia le nei sauninga tātou te momori ai i le atua ia au wāse no whanga mō lana au na nei ia tātou te tanga le atua ma manare o lo mātou tama mātou te whantua tua malosi o lo walo na maliu ma toi tua e i le ola
mātou te tatalo, mātou manei, mo le Tinā le whalatua ia Lusia Paniani. Ua mafuta o ia makerisu. Ia toe tuai o ia I le aso ngata anga, e awai le mamalu o keriso toe tu. Le o soifua ma pule fatasi ma oe ma le nganga pa ia, o le tua mo le whavavau lava. Amen. O le folafolanga mai le tusi o poto. A o le tangata mi o tonu, e tusa po I pe avave o tia o ia I le oti. A e maua lava e ia le mapusanga. A wā o le mamalo le toia ina, e le whatauina I le tele o aso. Pe fuatia I le tele o tausanga. A o le mawhauwhau o le tangata, o lona ulu sinalea. O le whalewalewa foi o na tausanga. O le olanga lea ua au noa ma le angsala. Sa fia le atua I te ia. Sa alofa I te ia. O lea na veai o ia na te tonu o tangata angsala. Sa la tou whaatasi mai ia. Ua avea o ia. Ina neiliri wina lo na mawhauwhau I le leanga. Pe ole ngia lo na nganga I mea se. A wā ole I ila o le angsala. E whaapongi sa ina ai le ami o le lei. Ole ni nima foi o le tu ina nau. E whaase ina ai le anganga. O le wa le sala. Wa wabe o na maua lo na le lei iai. Wa tusa lea ma le ngaluenga o tausanga e tele. A wā sa fia le atua I lo na nganga. O le mea lea wa whaatali se ai o na ave esea o ia. Nai te tonu o le ami o leanga. Wa iloa atu lea mea enu ese. Ai la atou te le langona. Ma ua la atou ma natu. O le upu a le ali. Lea suai whaatai.
Ole folofolanga. Tusi le apostolo Paulo le Kalesia i Roma. Awa o lo manatu. E le tatau o na whaatu saina le tinga i nei o na po. Ma le manuia a tali e whaali mai i a te i tātou. Awa o lo whaatalitali mea na whaia ma le nau i le whaali mai o a tali i o le atu. Awa ua whaato i laloina mea na whaia i le uvale. E le o lona loto lea ai peitai. O na o ia na whaato i laloina ai. Ma le wha moe i atu saunoa i a lava mea. Na whaia i a le whaapolonga ina e le i uvale. Ai o i le saolotonga le whanaua le atua e manu i ai. Awa ua tātou i loa, wo oi whaatasi, ma o ono whaatasi mea umalava na whaia. Wo o mai lava i ona pone. Ele ngata fo i lea. A o i tātou lava ua iai mea whaapolo a le nganga. Tātou te whioi, o i tātou lava i totonu i a te tātou. O loo whaatalitali atu, i a avea matama whai, o le whaolaina lea o tātou tino. O le upua le li. Le atuae pa tula i maia mo le tala le leia le li. Awai whaamawhana ina i lātou. Fatasi le li I mautou. Ia fatasi whai a maloa. O le wholaflanga ni tana le le li tusia e ngāta mata yo. O sila atu Yesu le motu o tangata. O na maliwa e leo i e le manga. Mo nofo ai lalo. O na mai e leo na soo ia te ia. Ua fia fetala iatu ma o ia te lato. Amu ia e mātitiva i le nganga. Ua e o i lato le malo le langi. Amu ia e whanua noa. Ua e whamawhanawhanaina i lato. Amu ia e anga malu. Ua e whai mo lato to fiore no. Amu ia e fia ai ma fia inu i le ami o tono. Awa e maa o ona i lato. Amu ia e anu lo fatu. Awa e lofa ina mai i lato. Amu ia e loto mama. Awa lato te lo atu le atua. Amu ia e fatu kuina le file mo. Awa e ta ua i lato o ata lii o le atua. Amu ia e sawa ina o no le ami o tono. Awa e o lato le malo le langi. Amu ia outou pe a latou upuleanga, ma whaasaua ia te outou. Ma latou tua ina pepelo outou I mea leanga ona o au. Ia outou oli ma fia lava. Awa o I le langi lo outou tau I tele. Awa na whapea na latou whaasaua I peo feta. E na mua ia te outou. O le tala le leia le ali I.
Blessed is the womb that bore you, and the breast at which you nursed. Amuia le manawa na e whanawai, masusu na e susuai. Upu whaamuia ia ale wawhine ina walatu whaalongolongo ia Yesu o tala noa o whaasoa i le upu ale atua i lona tala vou. Ai langona ai mamanu ai le leo ale wawhine amuia oe, amuia lo Tinā, amuia lo ainga, amuia le ele ele na fofoa mai ai oe. A wawa tupu mai ai me ese. Wala ngona ai le fou. Wa taali ngolingo ai le tala fou. Le whaamuia lea sa whaamuia ai Yesu ai le io o na launga le maunga mana wa apostolo. Awa tātou whanongolongo i le launga Yesu le maunga i lona au so mana wa apostolo. Wa toi avatu ai fo i le whaamuia ia i lātou. E le o se whaamuia i se mea e pitosili o na le lei i le tau simionga al tangata. A e whaamuia e ana lea i le tadiainga o Tinā, o whaingata, o le koluse o le o langa le nei. Le laualo lea na soifua i le whaletua lea, o e sa ngā lue i le ngā lue ngā lea tua, o Lafaele malolet. Le whaamuia le nai ave ai amuia le tofinga wa e tofi ai. Amuia le au aunanga wa e au auna ai. Wa e ngā lue le ngā lue ngā lea tua. Aisea, le anga sa mua i tā pena e tua a. Le lau ele le lau whanua. Lea na te pena. Ma fifio ai tuala ma masala. Ma le lau te lainga te vanga ma wai whane. O ele sa tō ai le kālesia, ma amata ai le kālesia i sa monei. Whaavai ai, ma whaatu ai le talitonunga ma le whaatua tuanga o le koluse ma le toe tū manu malo o le tino ma le toto o Keriso. Lea wau mai wa o tawinga ai le kālesia i Samoa malona, tā penanga malona sa ilinga o le tala le lei, o tā penanga ia, o le koluse lea sa ngalue ai le whale tua matua a o fōlinga ia o le koluse, lea e tatanu ai ti ngā mapuapuanga o mawhitianga, ai manu malo ai le toe tu manu malo Keriso. E le o se ngā luenga e whaifua. E le o se ngā luenga e totongi e tangata o le lalolangi le nei. E le o se ngā luenga e tau ai i ni maafutanga ainga whai ngā mālo. A o le ngā luenga e leo lewa ma toe tali le file mua le manu malo o le toe tū leo Keriso. Sa awhina o le kālesia Kerisiano e alai o na poto i maliu. E ui o le tātou tāpenanga o le whai ngā malanga ngā i le atua malona pa ia anga. A o se wha mawhana whananga i a ina mai soifua mai o loo iai le wha moe moe. O le matuitui, o le maliu ma le mawhtanga mo tusia lele wa uma o na tatala Yesu pa pui ma fai to ma poni sa o le tunga mau ma le angsala. Wa tātou manu malo i le ola e whaavavau. Le whaamuia lea Yesu lea na lau ngai lona au so. Aua nei whae e ina, o na o lele leo lau ngā nuenga sa whai. Aua nei whae e ina, o na o na toa tele o lau e kālesia na e nganue ai. Aua nei e mimita, i le adiali mai o au ngā ruanga le tani whaitau mai o le tangata. A ua fuli e Yesu le wha amuia whai mai, amuia e whanonoa, amuia e loto mamā, e leo ni au wala
e tātou te sairi ngō fia I tono to finga ma le ngā luenga le nei. O lea wa ia I tātou to finga ma unanga esi le tua. Le to finga wha whenga inga sanga lue ai le whale tua ma au Kristino le ngā luenga le tua ave ai ma pesoa soani o le au whenga luenga o whenga inga anu umala le whanga. AUVA'A ma lima ma mata o le tamā o le epipo o le anga sa mua pangapango e wha malu ai ma sanga wha manatu ai le ngā luenga. E le ngata I tua I nei le afongo le ngā luenga. E le ngata I tonu le mta ngā luenga le ngā luenga. E le ngata I tonu le pule anga sa mua pangapango le ngā luenga. Le ngā luenga lele whai mai ai le ngā luenga. I le tamā ia ia pope leo se fulu ma le wha. Le tō whā ma le tō sa wawai mai ia Peteru o sa la unga ia Yesu le maunga lea. O wha amu ia la ia le tātou o e ta pena ai le tātou ngā luenga ma le tātou whātua tua I ne lano langi le nei. Amu ia e whānoa noa e le fia ngā ngana le tangata ke risiano ma whai atu amu ia o e le nai whānoa noa. A wā e ngata le vai o tangata I whānoa noa ai le o sisila I tu ato le whanoa noanga. Le ai e le tu atama I le tua le tangata na tu mai le lano lano. O loo soifua le tua vātasi malo nano. O sa wina mai le nganga pa ia le lano langi. Ngā lue le tangata ma le wha moe moe ma le wha lango lango. Le o la tātou tau ai le langi. O ai la ia o wha amu ia la ia. O le launga Yesu le maunga. Lea e toi a o tau inga ai lau apostolo. Ina ia tātou suia o lātou mawhau mai a o onga lau wharasaio. Ma le au tu si upo o whea ngainga tuai ma lātou manatu. E mō le tangata lava ia. E ngā lue mō le ai o le tangata ai tau ai le suafo le tua. Whai mai Yesu le ai. O e talia ti ngā. O e tofo I tofonga. O e o pongi le whano noa ma le loi mata malingi. Leanga ia e tātou te saidi ai o whea e whae ai, o whea e au mai ai wha mawhan whanau. A le noa ma le atua e tātou te whiu e saidi le langi le nei. Le whawhitai le nā le kālesia e tātou te sanga whawhitai ai pēa. Le taulanga Yesu mō le lano langi o le whaolotanga ma le tuu mai o lona tino ma lona toto. E sanga whamanatu ai lo na au soo o le nā o te ia te o tau I taimi umalau. Nena lātou wāta mamai ai ma lātou launga ina le manu mālo le kolose. Le manu mālo le toe tū e le toe Tinā ni tangata e whaia ni o lātou tala. E le toe Tinā I ni polonga o le ngā luenga. E le toe Tinā I le ola mativa ma le ola maua lano aisea le anga o fua whaatatia ia o uma o nau mai Yesu e ta pena I ai le kālesia ngā lue e ta pena I ai le kālesia fōlau ma le kālesia whai malanga le nei lano lano le afu I whai mai le tūsia le poto e le o le soifua matua ma le usina sina e tau au ngai nai le tangata I le anu le tua a o le ami o le lei o le tangata ma lona wha maoni I le atua a o ngā lue ai le lano langi le nei. O I e tātou te tilo tilo ai le atua tā puai a o tātou walo e ngā lue ma whaivau tiute ma whangālua. E le o se tangata matua le whale tua I a Lusia. O le ua motu atu le isi vāenga lau whaingālua o ngāo ngāo. E tātou te le whaatari se o tātou mātutua anu whapea la lea, ia ta pena I le ua. E tātou te ngā lue mō tātou whapeane, ia o ngā lue, ina ia ave uma me nei, a wae te le mauti noa tai au. A une o tātou ngā lue me whaatari tali, se ia o I le masina, se ia o I le vaiaso. A whaiwa iai le ngā lua ngā mana o mia o na whaatino, whailoa. A whai iai le mea wao ni tano whaafouinga, whaafou nei. A ua fwoi tu I lo tātou manos, a ua tu I lo tātou wāta mai.
Whaalango-lango I le atamai o le na au mai ala ngā luanga. E ngā lue ai ma sāwa vani ai. Talo lai le aso. Ia mai o ainga mai tu tele mai tu taulangi le pa ia. Ma urunga o le atunu o poto. Le ala na mai le yonga le pipo. Yonga yo staulanga ti akono. Le au whai ngā luanga ngā lue. Leo wa to ese le tasi o la o tau potonga. Ia vea o se AUVA'A e toe whaapupula ina ai o tātou mata. O se AUVA'A fu e tātou toe tilo ai I la tātou ngā luenga mala o tau ngā luenga. Tātou toe tilo I le soifua o le tangata I lona atoanga. Awa foi nei o tātou nau I le ngā luenga o I fafo. Ai ngalo ai le ngā luenga o I tātou lava. E au ona tāpena mo le atua. Sao whangā le malanga le Tinā. Upua le whawhine wha amu ia mwhai mai ai. Amu ia le manawa na e whanau mai. O upu ia e fia I ai tangata. O le whae ea. Ai whai mai Yesu ai sili le tangata e whaalongo le upua le atua. Lea sanga lue ai le whaletua I ai Lusia. Lea na whai mai le ngā luenga ona tua a. Ia lele lau vilu ai le ainga I o nauso. I le ngā luenga le atua. E se fo I le mawae. Fo linga le atua ma le tali whaitau o le ainga. O se lu I tau ia I tātou nei o na po. Ina ia mwhai o na tātou toi whaolaola ma whaatupu. Le au ainga o le atua I o tātou ainga. Ai le o ainga o aisi. Ma ainga I whafo atu. O le ami o tonu ma le atamai. Ma le o langa le lei. E fia ai le tua. Ngainga Kristino man no fal pa ia ainga me so tatu umala le nei saunu se o tatu tu lai nei tatu moli talu sanga I lu tatu tua ia wa se ava no I la ai pa ia o faia ia mo tatu umala mo le nganga o le tua ia me se fo o savaringa ma fo fuanga o le nei as Le tua le tama e ona le malo si malawa. Na ia whātuina no nālo ke riso na ia Eulogy. Alo wa tātou whātongatu ma le whāmoe na ia whāsauina e ia o na tangata uma o I lātou waola mai a tō fōi mai Eulogy. O le tātou o lenga lea I leli. O le baptisonga, whāpolopolo ia o le whāwawau mo le tātou tua whine o Lusia. Ia whātasia ia le mawhitanga ma le aupa ia e whāwawau. O le tātou o lenga lea I leli. Sa whangaina o le tātou tua whine I le areto o le ola whāwawau o le tino lava leo ke lisu. Ia toe whātuina o ia I le aso ngā taanga. O le tātou o lenga lea I leli. Ia tātou tālusia a inga. A toa mai lātou uma wanga le li mai a te I tātou. Ia tau ia I le li ilo lātou alofa. O le tātou o lenga lea I leli. Ia tātou tālusia I lātou uma o maliliu a le whāmoe le toi tua. Ia tali le leia I lātou e lea li I le malamalama o na whonga. O le tātou o lenga lea I leli. Ia tātou tālusia le nei awhianga o whātasia I tāpua I ma le whātua tua lava. Ia vea I tātou o mawhitanga e tasi I le malo o le atua. O le tātou toi o lenga lea I leli. Le tua le ngalo whae. Ua whola I o ruma talo I peo na whaeleo lau au nei le nei tae.
a to foi ma talo lilo I tonu ma tu loto ma mafau le tai totas e si la fia la matu tau sang wa o matu foi nei te talo uma e la tu ya ke riso lo matori amen.
Ngau le tua i tō talo tale ria ngā tātou nei tauranga le tua te mai ona le mana uma. Le talia me ano fo mantu moni antu mori whanutanga. Pal tua ia Lusia. Ia fina ngā lolo fa ke riso. Whamasino ino lo mantu tua fina nei. Ua sava tua o ia ia ke riso lo nali. Malona whao. O la mantu o ngane on ke riso lo mantu o li. Ia fatasi de adi mauto. Ia fatasi de mauto. Nasia io tonoto. Ia tanto fa fetrai. Gari lo tanto atu. Le tomai le tua soi foi fama o meu malosi o malava o se mitam tan fiai mo manto o fafte antu antu atu ia Yesu Cristo lo manto o ali o ia le na toi tu mai le oti ta fai ato lo manto fami moi ni toi tu o le fano no le oti tu pu mai ai le forfolanga fia fia o le o la fa vau le die bolo nu fa tu tu o le o la wasuia e le fa o mai na a oti le tino lo manto no fanga fa le la langine mato te mau le no fanga fa I le langi lo wafio anga paia. Maole ala leo mato fatasi ai mawange lu mai le langi. Vi antu lo mamalu. Ma mato wa wailanga to pesifai tu ma. O lo vi inga. To wa matu ya to o le fafutai tofi ia le reto tu fatu do na so o mal fafe enough tang ia ia yo to uma maia lo tino le nei o le afo na tu moto o maia le tau mafutang Tango fo ia le ipu toi vantu ia te ore whawhtai mariwi inga. Tu atu le ipu na nau so o me whawhtai. I naf tango ia ia yo to uma ma whinu uma ia. O le ipu le neo lo toto le toto whinga inga whongu man whawu wau. O le a whamalina ia mo o tom te ngata uma i whamangalo ina iang sabu.
Ia o tau whaia le nei sauninga o le whamna tungoa. O le misteri o le whatutua. Le whamantunga lona maliu malun toi tua matu muri atua iante o te mai. Nei a veto le ola mre nei ipo le whaunta. Matu whawhita iante walo iei matu e titu o luma maunatu i lau fio. So soani mai ei matu uma i o mautu whaangali tiro ma le toto ke visu. Ia whate sa si ei matu le mawhitanga tasi le nganga pai. Le rie, i mantua roi kare sia na langi atoa. Le mato le o male alofa pa tasi mo mato tu mapa ia o leo le skuma pa do mato tu po ke ko lio do tu po mo le tena sa a me se po le nei pa pa tu ma pa ia le man tu or per tu ia Lusia Paniani o maliu i baptisoma maliu ia pa tasi ma keriso i pa pena ko ma to filon to tu man malo Ye mena tuo mātou usum tō whawhine, o fo iāturu lātou maralonga ma le whāma moe le toi tutua. Ye tali lātou whātasi me tangata mālini umai le mālamalama o lāu whiu. Ye rofu mai a te mātou malama, ina i mātou a ngā mātou te oi whātasi le ola e whāwawau, ma Maria le Tinā tātou o le tua, i o sefu pa ia lāna tani, whātasi mā apostolo ma le au pa ia uma. O lātou whātinu ina rau whina ngaro i tūku langa uma. Mātou te whiepi whāne ne whatasi mai lātou i lāu whio a lātou lo walo o Iesu Keriso. Le tamama mana ona ia whatasi mai ana ia te ia. I le maftanga ma le anganga pai ia. I ngā malmamanu atu o e la wafio. Whamau. Whamau lama. Tulai nei tātou pese whatasi le te talo nao mai e lo tātou ori.
mātou, le ria mareanga uma mau mai e mātou, whire mui o mātou aso. I lo alofa moti muti vale vasau mātou mareanga. Pui pui mātou mai antu ngau. O mātou whāta tali antu mare whāma moe fiafi. Mole fio mai o mātou whau. O Yesu keri so. Yesu ke viso na fetala yantu lo wampos tolo puantu yantu tolo lo file mu to fo yantu to o le si la mai amato un sala di fatu tu lo wikalisia o mai mato file mu multasio lo malo le ho soi fo ai mo le favu la boa ya te o to tu mau le file mu o le di Wala au dia ile na tansua. Oh
le tātou te tāma. Le rie lo mātua tua. O lo walo Yesu Keriso na umaya I mātou le sakala meta o lona tino ma lona toto. E pui pui ai I mātou I la mātou malanga antu I lo malo. Lo whangia le whaitua ia Lusia. Na wai o ia I le nei tāsuanga. Le iau antu o ia le tāsuanga o le ola e whawawau o saunia e Keriso mo I mātou. O la mātou o lenga nei ono Keriso lo mātou o di I. Amen. Ala mai nalo le afia family boy ya la vano le leide na twai ya inga e sumai sunga sengainga ya mo se morimau ya wa fo nei tai O ngore maru pa ia o le tua, ka ki whapea kuai. Kulonga ia le pa ia papasi o le so, i on kulanga whapea. Kulonga le fio mai o le fionga le epic po, ko rio tuman wau tuale. Kulonga le fio mai o lau fionga le su epic po, lau fionga o singiolo viane. E tuale, ia ma le pa ia o le kua insa. Kulonga le fio mai o sunga I whawhengainga, whaltua, kulou le mai o ai o uso au aungar kako ngei. Kulonga le fio mai lau fionga ti a kono whaftai o tilia, ia le aunke Lusia I momoa. Kulonga le fio mai o le fio aku ia kuala masala ia lafo I kua o kaku ainga kulou le fio mai o lau fionga sola mal malo koe kau whangua le maria koa I whale ula kulou nga le fio mai o le ainga pa ia o salvanasi mal lako kama le fio mai ia fongo I vasa fio mai foi le fionga kong yola ia malpa ia lo ko ai fakulo wa kulonga le fio mai lo fionga ka maka ke fongo fionga maka kia pa ia lo ko lau mal malu ka ko kalisia o ki fakulo wa mai se pa ia maurunga o ka ko poko ngi aso ia ka ko avele yuko e kua le ko ai kepa I le aka pe o kala ni makenga. E kufo e ale ko sua ma le ko le sua ai mangiki kingo le pisanga pe o kala e whai alu kufanga. Au ngika e au, si ka uwhai aku singa kala. E si o maa mafukanga ma si o ko lua. E whapupu. Ma ke le ingo ngofo ma Lusia, nai ma ke whewa I kulou le manmari. Ka mai ki uma I whanga uma lenga morimau, le I masesi le I au ngā I. E o le sia li ila e ka aro le NFL. O le maua mai songa vangoa, o ngā lau sengi lang kong kalaki fau, nai wha solo anga me whai. Whanga uma le Lusia, lei masisi le ia nga o fanga o kauru papa ma tong farku yo kele fanga ngalo me al ma ua mafukanga ma Lusia se kangaka ise le anga le lei ise le lofa whawalea ia kia se le lofa whawalea ke le lope wa whianga ngalo e kia ungi I kangaka. E ang karango ako. Ma ke le ingo ngofo. Sila fia le apua. E kaunga ingo ngika I pongo sa mako ai.
e whanga mo le maule whiunga se iuli. I se o mako fo I mawhakanga. E makua kinga hainga ko ingo se iuli kankari. Ia o ngawhania ngakala. Ai whawhakai kele ngi asu. Whawhakai le pai o le kua ngsa le whiunga e pikpo. O le sui pikpo. E wala kaulanga o si osi ngi asu. Whawhakai lo ko pau mai e wa kawhia kua I se si vaenga ke leo lo ka whangongo. Ia. Se umaleanku I la Lusia whaka kangi ale o kua lewa yasu. Ai anga le lei mai lea kua ngi asu. Koe sa mingo le. Ki ngā le ainga. Ia. Kako whiloa I le se kaimio I luma. I lo ngā lofa mo lo ngā ngani lei. Ia sa mo le mau pupu lea. Ale ngā ngā whaaloalo. Se whanga lea kua e loka loko mo loka mawo whau. Se leo lofa whawal leo ni kanka ia kia uma. Se ma whanga uma se o mako ai. Anga lele mai lea kua ngi aso so poukur whaso mut po. Ia ungar so I fuakulu I o langa whionga e pikpo. So I pikpo mal pa ia le kua ingsa. Ia mai se pa ia lo kako whainga luanga. Awhikai kele loko wang lelei. Awhikai loko olofa. O ke aku le vasa lea. Ia peo le. Kala e whai le sao le. Kangaloa. Ia o kō ngingi o kō nganga I la o kō whaaloalo. O kaioa. O pasioa. Ia walo ko silisila lo kako ngā lue I kongo lo kako puleanga. Ia mungi e kele ngi asu mre ngang whaaloalo. Okay.
e au makako fisila wha i ai le ngei kula o nasu. Ai o kulai mani anganga e kumu i whaaloalo kau kala koi mani whake. Whai ai lo leo vai vai mani whakau waa. Whai makuma ka moli moli. Whare mua ainga e mesa le tionga kakai kongo. Mai sa o whawhaa. Ni maru le kare sia. Whare inga lia nganga whakai o tionga le koko. Ia mo taula pa ia le saidi migos. Palo whakai. Te mako kalu. Jangan hei le tua le tua la hei. Pauale. O whapa ia mai le kua. Ia ai alu pa ina le kare sia ia. Sāmono. O leo whaka ofo le nganga whaptai. Wale po kalama le ngi asu. A mai e tala maka ia le sāmo. Ia o kalama leo le sāmo pa tua i mamaru. Ia la maku aku la o whionga le tuko mani. Sua tuko mani. Le koe ngasa. I mauka ngā luenga. Ia mo se ulanga ko i le. Whalolonga le kāresia e mesa ka mawhitanga ia pēmi te amae ka ulanga pēmi sā. Ia koe le mbalo la koe ngā luenga. Ia e mesa koe pa ia o ainga lua. Ia ngā ka maku mai ai. Ia mo ke umolanga o kaso ke fia o le tua. Amae ia o mai ai lea se fili maku lea o longo kula ni aku. Ni aku. Ia mai a nganga whalwala. Kai. Lusia, Paniani, AUVA'A. Matu tau for it to Fatima, we are there so much island. Fatasi mai natu uma na mani liu ya keriso. Ma o lai ia fatasi ma keriso e whaamawara. Ia ia whaafong mai na matu utstana. Tani le ina fatua Lusia persaiso. A mafang whanai for the matu fatu tua o mausari. Matu taya uma ya keriso e mahatanga malau fiu. Fatasi maro matu tinā e whaamawara. Matu
tausaʻili lava ni upu e fofola ai e loto faafetai i lenei aso aiai foʻi se tala e faaleo o le tala lava i le agaga faafetai e manino mai le toe pose lilo i le paia mauruga o le tatou puleʻaga me se foʻi le nofo o le tatou atunuu amerika samoa i le fai valofi lima o loo galulue ai pea le tatou ʻaufaigaluega faapito aunafa se faamatalaga i suga i faafeagaiga ma faletua suga lava i fesoasoani ma faletua e lē tau faamatalaina lo tatou sa ma le AUVA'A AUVA'A se foi e tasi ua afia atoa ua e toe titi tatou ae aumaia lava le agaga mafanafana o le atua i le talitonuga e tasi e pei tatou o le autaua e leni e titi ai le foʻi suga augustino no faalo tolupulua watu le agaga faafetai e faaleo ai ma le paia o le tatou puleʻaga o le afio atu le ituaisa malo fale malo tautua malo foʻi le faatuatua e lava ua tatou potopoto i lenei aso tuumālō le faletua e pei ona lua mafuta ai le galuega ausu le pese a le tatou ʻaufaigaluega e pei o le lakolagi ia e usu loa le fai upu muamua ona ulagona i lea e faamatala i le pese ia lotou siʻosiʻomaga ma le galuega o le mativa tafia faia se fuʻa huina le fai mafuʻa taumomoli o le tatou aiga le ʻaufaigaluega i suga i feagaiga fesoasoani ma faletua ae tusi ai le upu mativa i luga o lotou fuʻa ma le ala foʻi lea o te maitauina e pei alai ona le tali le valaau a le atua ona o lotou soifuaga ma le siʻosiʻomaga o lotou ola ai ae taulava ina ʻu faapea atu e maua lotou manu mālō ma faamaliaga e ala i le galuega o lotou faia pea e pe le gaga faafetai lea augustino moli atu ai a oe taumālama taeao o le avanoa tatou te amano foʻi ae mālō faafetai talo lenei aso ia vea kalasia o tatou moa mai lenei sauniga faamafanafana ai oe ia me seosiau fanau ia maaiga i tutetele mai tutaulagi ia ua afe foʻi i aiga ia to foʻi pulou avatu le gaga faafetai e le gata o sio aiga ia o le afio mai tuala e faamatua ina ai ia le faletua ma sio tou aiga le foʻi afio mai le afioga le tiakono ia faafetai ma le faletua ia otilia ia ape foʻi ia soafoʻa ma le faletua ia ana suga le feagaiga ia malaki e ma le faletua tele lava le autau o le ekalesia mai sio tou aiga malo tuala malo vai le faigofia foʻi ia iai faamaniaga ma faamafafanaga a le atua i sio tou aiga ia le ʻaufaigaluega le taitaifono ma le laulau afono ia tatou autau o le tala lelei e faamalosi lo tou galuega auā e tua i outou fai valofilima ia gaga o le tatou ekalesia malo faafetai ia le leo faafetai lea faafetaitele le pegamosiniolo ma le
malu le AUVA'A o le tuenga sa fa malu mai foi ia wale nanga fa tai o sios nei taulanga ia mo le tua fine ia por tua foi ia Lusia nanga fa tai foi fono le fionga ti akono alaki ia se foi ia fa fo mo le nanga le nei tai ia ma fionga ti akono tatu mafuta mo tua wa tu lava le nanga fa tai tele ele anu loa fo ile nanga fa tai ia fe fo lava ile fionga le sa o papa ia le mamano le lo wa fono mo fo io le tatu e kali si nei o Mikaele tangato Mikaele ma lo fa tai dia lo fa foa ia mese o lo to wanga lo fa dia ile sunga le fengainga ia si o lava ile fali tua o maliu nei ma valawina ia watu le nanga fa tai ia fo ia le lalfana ia le su mai sunga i fengainga taulani ia fa pena fo se leo fa tai lo to mafutanga ia iai fo i whaamianga le tua ia te tau fo i mai tau watu le o le su mai le sia mato whaipule o Larry Santoa ia o le fo i awhanga ima ia malo whaftai o le lawo kwa vea oe masui o tatu ia whaftai ia ngai o tau ainga ia sa malanga ma mau mai ia le ngato le malo telo meleke ia bes fo i tatu motu tua oi ia o lo sila le tua ia i roto whainga taulanga e ala i le lofa whaadia ia mo le whalitua nei ia o i manu fuanga matoenga o le whaamoi le nei asu i ai le rii whaafitai tele le tua mo le mea lofa o le whaai le ekaresia ma le whaia i ainga le whalitua i a Lusia ia se e tātou tutulai mo le whaamianga munu Ia vatasi rere mahuto. Ia whamani antu tō le tua te mai ona le manauma. I le suafa utama, ma le alo ma le anganga whaia.